işitmeye ve görünmez dizginlerle isyan etmeye geldik. Bayanlar baylar, hoş geldiniz. Herkese keyifli akşamlar. 28 Ağustos Perşembe, saatler 9.30'u gösteriyor. İnatla söylüyorum çünkü yazın bitmesini çok istiyorum. Yazın son akşamlarından yine bir tanesi. Ama artık bitsin ve sonbahar gelsin istiyorum. Çok keyifsizim. Çünkü Beşiktaş maçını izlerken kalkıp geldim buraya. Ya buraya geldiğim için keyifsiz değilim. Beşiktaş yine bizi mahvetti. Bitmedi maç bu arada daha ama biz işimizi gücümüze bakalım abi. Burak Hocam hoş geldin. Hoş bulduk. Vallahi ben maç falan izlemiyordum. Çok güzel dinleniyordum. Dinlenmemek Hocam, işimiz akşamları. Bize dinlenmek öbür tarafta maalesef. Şimdi konuğumuza da yayın bağlantımızı bir taraftan gönderelim. Geldi birazdan o da gelir. Şimdi arkadaşlar bugün hem toplumsal hem yüreğimizi bir nebze yakan ama bir nebze de artık çözülmesi gerekiyor. Herkesin çözülmesi lazım bu konu dediği konuları konuşacağız. Elbette uzmanıyla konuşacağız. Sadece hayatımızı ilgilendiren konular insanla alakalı değil biliyorsunuz. Çevremizde yaşayan, sokağımızda yaşayan hayvanlarla ilişkimiz de var. Ama burada çok ciddi haksızlıklara uğruyorlar. Hayvanlar tarafından ciddi anlamda zarar gören insanlar var. Yani böyle iki ucu dıtlı değnek. Hani bu nasıl çözülür? Yani uzmanı bize nasıl anlatır? Bunları konuşacağız. Bir taraftan da büyük şehirde yaşayan bizim gibi kalabalıktan bıkmış, kaos ortamından bıkmış, işte plazalarda çalışmaktan bıkmış, herkesin hayali olan bir gün çantamı alıp Ege'ye gideceğim ve orada yaşayacağım fikirlerinin ve hayallerinin bunu yapmış olan birisi olarak onunla konuşacağız. Nasıl yaptığını öğreneceğiz. Aslında ikisi, biri keyifli, birisi biraz daha toplumsal. Burak Hocam tekrar hoş geldin. Sen ne düşünüyorsun konularımız hakkında bu akşam? Valla bugün bu konuları konuşacağımızı düşününce biliyorsun faydalı bilgiler veriyorum ben. Ne versem diye düşün. Ondan sonra şimdi şöyle bir bilgi verelim bugün. Şimdi bazı deneyler var dünya tarihinde yapılmış. Bunlardan hani en babalarından bir tanesi işte şeyin deneyi olarak bilinir. Hani işte salyalarını akıtır ziller çaldıkça, değil mi? Bunu herkes bilir aslında. Bugün ben başka bir deneyden bahsedeceğim. Çünkü insanların da aslında... Bu arada çok pardon. Konuğumuz geldi. Bir Onur Bey'i alalım yayına. Onur hoş geldin. Selam. Hoş bulduk. Ne haber? Hocam Hindistan'dan bağlanıyor gibisin. Arkası o kadar mistik ki. Evet. Biraz öyle bir ortam burası. Urla'dan bahsedeceğim sana. Yeni hayatımdan bahsedeceğim. Evet. Hocam biraz önce sen gelmeden önce teaser'ı verdik. İki konumuz var. Bununla ilgili teaser'ı verdik. Bu arada arkadaşlar Onur Urla'da yaşadığı için biraz böyle kırsal bir bölgede yaşıyor. O yüzden farkındasınız interneti ara ara böyle gidip gelecektir. Hani tam da konunun üstüne Urla'ya giderseniz internette sorun yaşarsınız. Bunu söyleyeyim. Gitti birazdan gelir. Bu problemleri yaşıyor olur. Evet şu an geldi Onur. Evet. Tamam kusura bakma. Geldin. Hoş geldin Onur. Hoş bulduk. Ne haber? İyilik, sağlık. Şimdi senden bir sürü bugün hikaye dinleyeceğiz. Hem hayvanlarla ilgili hem oradaki hayatınla ilgili. Ondan öncesinde genellikle ben böyle her girişte bir iki tane böyle faydalı bilgi veriyorum. Onlardan bir tanesini vereyim. Zaten senin de yüksek ihtimalle hem bilgin dahilinde hem de konuyla alakalı olduğunu düşünüp üstüne yorum yapacağın şeylerdir diye düşünüyorum. Demin tam onlara başlıyordum. Sen gittin yayına girdin. Beni böldün. Şimdi dinle. Kısmetimin peşindeyim. Demek ki duymam gerekiyormuş birinci ağızdan. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Evet Burak Hocam seni dinliyoruz. O ender tapu ve kadastrodan bugün bize ne getirdin? Tamam şimdi tapu kadastrodan şöyle bir şey getirdim. Abi şimdi insanların da hayvan olduğunu biliyoruz aslında. Yani bizim onlardan pek bir farkımız yok. Ama biliyorsun onlara davranışlarımız genellikle çok da şu son zamanlardaki duyduğumuz şeylerden çok tasvip edici değil. Özellikle hani evcil hayvanları çok fazla duyuyoruz ama bunun çok daha öncesinden başlayan tabii işte şeylerde
çiftliklerde yaşayan hayvanlara da yüksek ihtimalle uzun zamandan beri böyle yanlış bir şey yapılıyor. Davranışlarda bulunuyor. Şimdi Milgram'ın bir deneyi var. Pavlov'un deneyinden bahsettim biraz önce. Onunla açtım. İşte çıngırak biliyorsun, çaldığı zaman hayvanın salyaları akıyor falan. Yani hayvanlar da aslında insanlar gibi bazı konulara şartlanabilen yaratıklar. Şimdi Milgram'ın deneyi, bu adam 1961 yani senesinde bu işi yapıyor. Bir şey yapıyor. Naziler diyor, yani Nazi askerleri acaba diyor insanlara nasıl bu kadar katliam yapabilmişler? Yani sadece emirleri uyguluyorduk lafı gerçekten uygulanabilir bir şey mi diyor. Yani köpeklerde olduğu gibi işte insanlarda da bu var mıdır'a getiriyor. Ve öğretmenlerle öğrenciler arasında bir deney yapıyor. Şimdi bu deneyde öğretmenleri diyor ki bir ekip öğretmeni size diyor şimdi bir öğrenci grubu vereceğiz. Bu öğrenci grubuna bazı bilgiler anlatacaksınız. Bu bilgileri yanlış öğrenenlere elektrik şoku uygulayacaksınız diyorlar. Yaklaşık 15 volttan 450 volta kadar Ne değişebilecek. kadar medeniymiş ya. Evet. Şimdi öğretmenlere bunu anlatıyorlar. Diyorlar ki öğrenciler bir denek. Siz bunlara bir şey öğretin. Öğrenemediği Bilim. zaman Her şey bilim için. Evet, her şeyi bilim için ufak ufak arttırın diyor. İşte öğretmenler soru sormaya başlıyorlar. Öğretmenlerin gözünden görünen hikaye şu. Çocuk bir şey yanlış biliyor. İşte biraz voltaj arttırılıyor. Bir sonraki seferinde tekrar bilemediği zaman daha da arttırılıyor gibi. Bu deneyin öncesinde de bir psikolog grubuna deniyor ki ve psikiyatrlara öğretmenlerden kaç tanesi bilim uğruna bir şey yap dendi diye 450 volta kadar, yani çocukların ölmesine sebep olacak kadar yüksek voltlara çıkar. Yani 100 kişi de sizde kaç kişi olur diyorlar. Genel konsensus şu, yani 1000 kişide bir tane manyağın bu kadar yüksek voltaja çıkacağına inanıyorlar. Deneyin sonunda görüyorlar ki öğretmenlerin yaklaşık %65'i 450 volta kadar öğrencilere elektrik veriyor. Ve bunu bazen durdurmak isteyen öğretmenlere işte Milgram gidiyor, diyor ki bu deney diyor çok ulvi bir amaç için, aynı onların dediği gibi. Sakın diyor durmayın. Bu diyor işte bakalım insanların öğrenme gücünün ne kadar ceza ile değişebildiğini bize kanıtlayacak. Onun için lütfen devam edin diyor. Yani sanki Nazilerde olan işte devam etmezseniz işte Alman ırkı yok olur gibi bir söylemle öğretmenleri böyle kandırıyorlar. Ama aslında deneyin tarafı öğretmenler. Öğretmenler bunun farkında değil. Öğrenciler aslında bir oyuncu ve tabii ki öğretmenler onlara elektrik verdiği zaman bu çocuklar elektrik almıyor. Sadece onlar rol yapıyor. Yani yanlış bildikten sonra daha çok elektrik vereceğini bildiği için karşı tarafın daha çok elektrik alıyormuş gibi tavırlar sergiliyorlar. Ama günün sonunda gerçekten elektrik veriyor olsalar öğretmenlerin yani ki öğretmenler biliyorsun en güya eğitimli ve aslında bilinçli kesim olması gerekiyorken emirlere uymak adına gayesiyle limit tanımadığını gösteriyor. Şimdi bu sadece insanlarda olan bir eziyet kavramı değil. Aynı zamanda bunu biliyordum, bir de araştırdım hayvan tarafında ne var diye. Bir de Skinner'ın deneyleri varmış. Bu adam da aynısını hayvanlar üzerinde, hayvanların hayvanlara karşı davranışları üzerinde yapıyor. Ve görünüyor ki küçücük bir kutuya koyulan bir sürü fare mesela birbirlerinin üstüne otorite kurmak için onlara böyle bir düzenek yapmış. Fareler bir süre sonra bir şeye bastığı zaman diğer fareye elektrik verdiğini öğreniyor. Ve daha çok kontrol altında olmak isteyen fareler sürekli elektrik verip duruyor öbürlerine falan. Yani aslında iki tarafta da bu problem var. Ama daha umut verici bir şeyle de devam edeyim. Son vereceğim. Sonra tabii ki konunun uzmanına bırakacağım. Şimdi bunlara karşılık bir de 1950'ler Richter diye bir adam, Kurt Richter bir deney yapıyor fareler üstünde gene. Bu fareleri böyle bir suya atıyorlar. İlk attıkları farelerin suda tutunacak hiçbir şey olmuyor. Yaklaşık 15 dakika içinde çoğu farenin öldüğünü gözlemliyorlar. Çünkü hayvanlar mücadele etmekten vazgeçiyor. Yani ben diyor hani okyanusa atılmış bir insan gibi düşün. Hiçbir şey yok etrafta. Ne yapacağım ki ben burada gibi bir düşünceye varıyor. Başka bir grupta ise tutunabilecekleri bir şey veriyorlar hayvanlara. Yani tam böyle boğulacağı zaman tak bir şey atıyorlar. O hayvan onu tutunuyor. İkinci, üçüncüden sonra bu hayvanların çoğunun yani suya tutunabilecekleri bir şey atılan gruptakilerin bazılarının 60 dakikaya kadar 60 saate kadar aslında suda mücadele verebildiğini görüyorlar. Yani aslında bütün umutsuzlukların içinde belki de ihtiyacımız olan böyle tutunacak bir şey bulmak. Hani her tarafa da negatifinden bakmamak lazım. Hocam, Bazen yayının sonunda söylemen gereken şeyi başta söyledin.
Başta söylüyorum çünkü bunun üzerine konuşalım. Kapanış gibi oldu değil mi biraz? Ama yani hep bir böyle şey var üzerimizde. Ne derler? Birisi bize bir halat atmalı ve bizim kendimizi ancak o halata tutunarak kurtarabileceğimiz düşüncesi var. Halbuki bu öyle değil. Evet. Bazen bu umut içimizdedir. Kendi kendimize tutunacak halatlar bulabiliriz. Şimdi ben bunu İstanbul'dan bu kargaşanın içinde böyle berbat bir hayattan felsefe yapan bir adam olarak yaptım. Bu umudu. Şimdi Ege'ye gidelim. Asıl oradaki rahatlık içindeki umudu sen bize anlat. İnsanlara verebileceğin. Teşekkür ederiz. Vallahi rahatlıkta kasıtlar ne? Onun altını bir çizmek isterim. Belki siz benden çok daha rahat bir hayat yaşıyorsunuzdur. Evet, Ege'de bir kasabadayım ama işte konfor dediğimiz şey kişiye göre de değişiklik gösterebiliyor. Kimisi ben abi işte çift kişilik yatağım olmadan yatamam diyor. Kimisi de diyor ki bana sadece bir yer göster yeter. O da ikisi için de konforlu olabiliyor ya bu hayat. O yüzden burada biraz genelleme yapmakta her zamanki gibi hatalar oluşacağını düşünüyorum. Ama bu hayatta şöyle bahsedeyim. Gelen misafirlerimin %75'i konforsuz buldu bu hayatı. Ki zaten benim de beklediğim şey buydu yani oran olarak. Ya Onur, davulun Ama her zaman uzaktan hoş geliyor ya. evet, Yani evet. onunla alakalı. Kesinlikle öyle bir durum var. Öyle bir durum var. Bir de şu var Arda, hani sen neyden memnun oluyorsun onu bilmiyorum ki ben. Hani sen nasıl bir hayatı yaşarken memnunsun ve mutlusun? Belki doğa sana hiç uygun bir yer değil. Belki Ya tamamen metropolde yaşamaktan memnun. bahçeli evde yaşamak istiyor abi şimdi. Yani hani anladın mı? Yaşayamazsın. Yok öyle bir dünya. Hani ben şimdi aslında yanlış özür dilerim sözünü kesmek için söylemedim ama biz bu Estağfurullah. Ege'de yaşama Estağfurullah. kısmını biraz aslında programın bir sonraki stepine bıraktığım için hani buraya daldık. Bir yandan da köpek dostlarımıza dönelim istiyorum. Orası Tamam, daha nasıl istersen. vaktimizi alacak yer. O yüzden sen cümleni bitir tabii ki de. Dediğim gibi insana göre değişir abi. Bunu daha sonrasında tekrardan detaylandıralım. Tamam, süper. Şimdi Onur biz tabii seni çok iyi tanıyoruz. Ama hali hazırda tabii hala tanımayan birçok insan var. Seni canlı izlemeyen birçok insan var ve biz dostlarımızdan, bizi izleyenlerden de ricamız. Yani bu yayını sadece köpek sahipleri olan insanlar izlesin derdinde değiliz. Çünkü biz buradaki ana başlığımız evcil hayvandan kastımız evdeki köpekler ya da kediler değil. Açık konuşmak gerekirse. Hayatımızın her yerinde olan hayvan dostlarımız. Yani ormanda yaşayan da, apartmanımızın önünde yaşayan da. Şimdi ben seni neden bu konuda özellikle senin yorumlarını merak ediyorum. Çünkü sen köpeklere gerçekten yazdığım gibi fısıldayabilen bir adamsın. Eyvallah. Ayrımcılık yapmayacağım ama diğer eğitmenlerin, sen bir köpek eğitmenisin evet. Ama bak bunu ben söylüyorum. Sen söylersen yanlış anlaşılabilir olmasın diye ben söylüyorum. Ben söylemeyeceğim. O yüzden susuyorum şu an. Tamam. Aynen öyle. Ben alıyorum o şeyi farkındaysan. Göğüsledim. Arkamdadır. Diğerlerinin aksine sendeki o dostluk hayvan dostumuza yaklaşım tarzın benim 50 tane sertifikam var değil de hayır abi hayvanın dilinde konuşmamız gerekiyor mesajı beni aldı götürdü hocam. Çok açık konuşayım. Ve ben seni tanıdıktan sonra Eyvallah. hem kendi köpeğimle benim 4 ayaklı deli bir çocuğum var. Biliyorsun sen de yakinen tanıyorsun. Aynen öyle. Ve diğer hayvanlara karşı olan diyaloglarım da değişmeye başladı. Şimdi ben senden ilk başta kendini bize böyle bir tarif etmeni, bir harita olarak seni daha yakından tanıyalım ve sonra bu dostlarımızla ilişkin nasıl başladı, nasıl buralara geldi ve bugün bunu bize anlattığın noktada seni dinliyoruz. Tamam, çok teşekkür ederim. Hikayenin en başından başlayacağım, izniniz varsa. Program senin. Olur mu? Tamam. Eyvallah. Şimdi hikayenin en başında... Arda zaten sıkılırsa atıyor seni. Hiç sorun etme. Yani onu parmağın ucundasın. Bayarsan atıyor. Merak etme. Çok memnun olurum. O kadar memnun olur, o kadar beni büyük bir dertten kurtarırsın ki Arda. Yani sıkıcılaşırsan beni gönder. Çünkü sürekli şu an sıkıcı mıyım diye düşünmekten kurtarmış olursun. Şaka yapıyorum. Şimdi abi şöyle bir şey var benim temelimde birçok Türk çocuğun olduğu gibi bir anne figürü işte aman çocuğum köpeklere dokunma pistir
işte şöyledir böyledir mikrop var vesaire diyen titiz bir kadın büyüttü beni. Anneciğim çok seviyorum oradan. Sevgiler, saygılar öpüyorum seni. Selam olsun bizde. Selam olsun. Bu annem beni aslında uzak tutmaya çalışırken yanlışlıkla böyle hiç istemediği bir tarafa itmiş oldu. Tabii biraz burada karakterle de alakası var. Hani çocukların işte küçüklük yaşlarında da aslında bir ergenlik geçirdiğini vesaire bilmeyenler varsa da bilsinler. Ergenliği sadece hani blue çağında yaşamıyoruz. 2 yaş ergenliği var, bilmem ne yaş ergenliği var. Pedagojik eğitim alanlar bilirler. Yine o dönemlerime denk gelecek ki ben orada bir kırılma yaşıyorum ve bu benim için annemin sözünü dinlemek bir yana hayır ben bu canlıları seviyorum ve daha çok ilgileneceğim deyip sahiplenemiyorsam, işte evime alamıyorsam e, nerelerde ulaşabilirim? İşte arkadaşımın köpeği mi var? Yani okula bu kadar hevesli gitmezken arkadaşımın köpeğini sevmeye gideceğiz deyip işte her gün şu saatte gezdirmeye ben götürüyorum. İşte işim varsa ben gezdireyim şöyle böyle. Bir yerlerden köpeklere ulaşmaya çalışıyorum abi sürekli. Ve bu tabii ki sadece fiziksel olmuyor. Hani bir yere kadar köpeğe fiziksel ulaşabiliyorsun ama senin içindeki ulaşma arzusu onu karşılamıyor. Her zaman ulaşamadığın için işte filmlerde görüyorsun, orada takip ediyorsun. İşte bir dergi çıkıyor, oradan ırklara bakıyorsun. Şu ırk şu özelliklere sahipmiş vesaire. Aşık oluyorsun kimisine. Gerçekten hani abartmıyorum aşık oluyorsun kimisine ki Odi mesela bahsetmiştim sana Arda. Aşık olduğum bir evlat benim için. O nasıl Vefat etti geldi? yıllar öncesinde. Efendim aynen hikaye biraz oradan oraya geliyor yani. Şimdi Evet. bu çocuk Onur yani 7-8 yaşlarında bu sevdaya düştükten sonra haliyle bu dirençle de karşılaşınca aileden kendi çabalarıyla köpeğe bir şekilde yakın olmaya çalışırken bilmeden yan ürün bir bilgi bir arşivi oluşmuş oldu. Ve bu bilgi arşivi işte köpek gibi düşünür, işte Cesar Millan'dan geliyor, işte ne bileyim yayınlanmış makalelerden, televizyonda izlediğin işte ne bileyim dizilerden, belgesellerden vesaire bir şeyler oturmaya başlıyor ve Cesar Millan'ın hani köpekleri fısıldayan adam benzetmem böyle okuduğum zaman bir tuhaf oldum açıkçası kapağın yazısını gördüğüm zaman. Bir dakika ya benim günde böyle 10 kere aynı videoyu izlediğim adamın işte ne denir ona lakabı bana uygun görülmüş şu an programda falan. Bu benim için gerçekten bir onurdur. Teşekkür ederim. Elbette gün içerisinde, daha doğrusu ömür içerisinde öğrenmeye devam ettiğimiz için birçok kaynakla besleniyorsun ve sonrasında bakıyorsun ki aslında gözünde büyüttüğün Sezar Milan abin de hatalar yapabiliyor. Başka abiler de hatalar yapıyor vesaire. Ve eninde sonunda bu onur ortaya çıkıyor ve bu onur yaklaşık 23 yaşlarındayken bir köpek sahipleniyor, Odi'yi sahipleniyor. Ve ilk kez evimde baktığım köpek Odi'ydi. Ve o güne kadar 23 yıllık bilgimi ben o köpeğe yağdırdım yani ne var ne yok. Ama elemeden çünkü bilmiyorum ki karşım nasıl eleyeceğimi bilmiyorum. O kadar vakıf değilim. Haliyle Odi'yi izlerken birçok şeyin ne kadar yanlış olduğunu, ne kadar doğru olduğunu, ne kadar gerekli, ne kadar gereksiz olduğunu gördüm. Şimdi Odi'yi biraz tarif edeyim. Odi'ye işte senin şu an üstünden bir parça koparıp tişörtünden, gömleğinden vesaire seni böyle 5 dönümlük bir araziye saklayalım. Onu koklatalım seni bulur ve bu çocuk bir Rottweiler hani arama kurtarma yapacak bir burnu da yok ama çok hevesli vesaire. Ve olabildiğince her şeyi çalışmışız. İşte patide ver, işte 2 ayak üstünde de dur, ölü taklidi de yap. Bak amcalar ne çok sevdi seni. Gibi lüzumsuz şeyler de öğretmişiz hayvana. Ama bunlara şu an lüzumsuz diyor Onur. Yani bundan önceki Onur bunları bak benim çocuğum nasıl da akıllı, lep diyorum çorum diyor falan diye anlatıyorken sonra diyorsun ki ya bu çocuğa sen niye bu zulmü yaptın Onur yani gerek var mıydı gerçekten bu kadar komut bilmesine? Şaklabanlık yaptırıyorsun koca hayvana. Onun da bir karakteri var, bir oturuşu, kalkışı var. Gerek var mı bunlara gerçekten gibi bir perspektif açılmaya başladı ve bunun üstüne biraz daha düşünmeye başladıkça bir baktım ki çok büyük böyle çığ gibi büyüyüp üstümüze yığılan bilgi kirliliği var. Özellikle köpek ve hayvan konularında. Ve ne yazık ki en çok hayvanseverlerden dolayı oluşuyor bu durum. Çünkü işte ben yaptım oldu. Ne bileyim işte gazeteyle vurdum bıraktı bizimki. Kulağını ısırdım.
işte ne bileyim burnuna parmağımı soktum. Daha da abartılabilir de burada söylemek istemiyorum. Ve bunlar birbirlerine gerçekten önerilen şeyler. Bunları nasıl biliyorum söylüyorum. Benim videomun altında birbirlerine önerinde bulunuyorlar. Instagram'da video içeriği Abi üretiyorum bu arada o bilmeyen müthiş bir varsa. şey ya. O müthiş bir şey ya. Evet ya Yani orada mesela eğitmen çok pardon ama eğitmen videosunun estağfurullah. altına kendi sıfatıyla başka birine sanki Evet. kendisi o hikayeyi çok iyi biliyormuş gibi ders verenler var yani. Hani Zaten bak orası zaten bahsettiğin gibi kendi çok iyi biliyormuş zannediyor. evet Çünkü evet. kişi diyelim diyor ki ben 10 tane köpek baktım. Senin yaşın kadar köpek büyüttüm ben. Ben işte barınak görevlisiyim, gönüllüsüyüm. 500 köpeğe bakıyorum vesaire vesaire. Ve bunlar insanların böyle fırfırları oluyor burada. 500 köpek bakanda galaksi var. 10 köpekte 2 yıldız var falan gibi yani. Ve Ustalık, krallık bu ilişkisi gibi bir şey var orada ya. bunlara bakarak bilginin doğruluğunu işte test etmemiz gerektiği düşünülüyor. Hani ben tabii ki daha doğru söylüyorum. 500 köpeğim var. Ama bu işte ne yazık ki birbirimize aktardığımız da bir şey. İşte senin köpeğin var mı? Mesela çok komiktir. Bazı köpek eğitmenlerinden Bulut'u ben barınaktan sahiplendim. Haberiniz var mı bilmiyorum ama bir 4 ay 5 ay oldu. Ondan öncesinde bana gelen köpek eğitmenlerinden şöyle mesajlar geliyordu. Köpeği olmayan köpek eğitmeni mi olur? Birincisi ben köpek eğitmeni değilim. İkincisi olur. Çünkü burada bilgi Onur, konuşacağız hocam. Onur bir şey soracağım sana. Şimdi bu programın tamam mı? En gıcık tipi benim. Arda da bu sorularıma böyle genellikle şeyle bakar böyle. Hani gıybetle, böyle sinirle falan bakıyor bazen. Hı hı. Şimdi hani biraz önce dedin ya 500 tane köpek eğiten mi daha çok bilir? Yoksa işte Bakın köpek eğitmeni olan mı daha 500 çok kere bilir? ısırılan mı? Bu şeye benzemiyor mesela. mu? Onunla hani ilişkilendirmeye çalışacağım. Hani şu anda mesela bir sürü psikologdan duyuyoruz. Hani ben aslında o işin uzmanı değilim. Öyle bir vasfım var ama uzmanlık alanım o değil. Çocukların nasıl yetiştirileceğine dair, çocuklukta neler yapılması, neler yapılmaması gerektiğine dair. Biraz önce ergenlikten bahsettin. Dedin ki işte aslında birkaç tane ergenlik seviyesi var. Şimdi psikologların söylediği şeyler var. Bir yandan da işte çocuğu küvetin içine oturtup haşır uşur yıkayan annelerden başlayan, değil mi? Böyle Hı hani hı. şakayla karışık ama sokağa salan, bir şey olduğu zaman herifi salmış, hiç arkasından bakmamış, geri dönmüş, adam Tabii, yaralanmış, bir de dövenler var falan. Şimdi hı hı. bunlar da büyüyor, bunlar da büyüyor. Anlatabiliyor muyum? Tabii. Hangisi doğru hangisi yanlış diye yargılamak kimin haddine olmalı? Yani ille de böyle çok eğitimli insanların eğittiği çocuklar mı doğru eğitiliyor? Yoksa sokağa salınmış çocuklar da aslında hep mi yanlış eğitiliyor? Bunu Hı köpekler hı. tarafına çekersen bu işin doğrusu yanlışı nasıl karar vermek lazım? Çok benziyor bu arada hocam. Heh, Gerçekten köpekle çocuk o kadar benziyorlar ki. Ben çoğu danışanıma diyorum ki ya küçük bir çocuğunuzu yalnız uyumaya alıştırıyormuşsunuz gibi düşünün. Bu çocuğu odaya bırakıp hadi iyi geceler deyip giderseniz kaygılanır. Bir hikaye okumak lazım, bir rahatlatmak lazım, bir olayı anlatmak lazım. Evladım sen artık biraz daha işte büyüdün, artık tek başına kalabilirsin, seslensen duyarım, güven verirsin vesaire değil mi? Şimdi sen köpeği diyorsun ki kafese koydun, gidince havlıyor. E, havlar, rahatlatmadın ki çocuğu. Bir rahatlat, bir hikaye oku, bir yanında dur. Bir rahatlasın, oranın güvenli olduğunu bir işaretlesin kendi zihninde. Rahatlasın öyle çık. Çok benziyorlar o yüzden. Bu benzetme birincisi çok yerinde ve şunu ekleyeceğim. İkisinde de çok yanlış da yetişebiliyor. Hem köpek hem çocuk. Yani ben bıraktım kayışını kafasına göre geziyorlar. Ben işte sabah oluyor dışarı çıkıyor çocuklarla oynuyor. Akşam eve geliyor. Bence çok yine yakın. Burada şans faktörü giriyor devreye. Nerede yaşıyoruz? Hangi ülkedeyiz? Komşularımız nasıl insanlar? Sokağımızda nasıl olaylar yaşanıyor? Vesaire vesaire. Burada köpek kısmında tabii biraz daha işler değişebiliyor. İnsanda da değişiyordur da hani benim alanım değil. Belki o kısmı siz aydınlatırsınız. Köpek kısmında şöyle bir şey devreye giriyor. Bana kimse karışmıyorsa ben herkese karışabilirim. Çünkü köpekler sürü canlısı ve hiyerarşik sistemde yaşayan canlılar. Yani bir alt bir üst olmak zorunda aile içerisinde, sürü içerisinde. Biz bu köpeği hadi kafasına göre gezsin, hadi kafasına göre bahçemiz var, oynasın dursun gibi bir noktada bakıp bakmaya çalışırsak, yetiştirmeye çalışırsak bu köpek de tamam buranın ağası paşası benim.
buradan kimseyi geçirmiyorum kardeşim demeye başlayabilir. Bu bir ihtimal ki baskın karakterli çoğu köpekte de bunu bir iki haftada gözlemleriz, görürüz hemen. Kediyi kovalar, insanı kovalar vesaire. Burada yine işte bilgi. Kim yargılayacak dediniz ya. Kim yargılayacak? Bilgili olan yargılasın. Beni de yargılasın. Ben burada bilmişlik taslamaya gelmedim. Bildiğim kadarını anlatmaya geldim. Ve Arda dedin ya hani Onur'u biraz da özet geçersen iyi olur. Ben Onur Öztürk. Bu kadar. Yani gerçekten bu kadar. Çünkü işte 34 yıllık bir birikimim var. Bir şeyler öğrendim, bir şeyler okudum, bir şeyler deneyimledim. İşte aldım, denedim, bıraktım olmuyorsa, çalışıyorsa kullandım mantıklı ve etikse, köpek tarafından da gayet iyiyse vesaire. Ve şu anda ben gayet çok rahat bir şekilde danışanlarımı eleştiriyorum. Etrafta birisi bana soru sorarken e, direkt söylüyorum, eleştiriyorum. Çünkü biliyorum ki bana soru soran kişiden daha bilgiliyim. Benden daha bilgili birisi de beni eleştirsin. Başım üstüne. Çünkü herkese hocam diyorum. Bir de bu taraftan da anlatayım. Herkes gerçekten bana bir şeyler öğretebilir. Hani kimseden yani, bilemeyiz kimden geleceğini bilginin. O yüzden açık olmak lazım. Bence hatayı burada yapıyoruz. Ben biliyorum abi. Sen başkasına anlat. Bu insan yetiştirirken de, hayvan yetiştirirken de, anne baba olsak da, işte öğretmen olsak da, köpek eğitmeni olsak da bizi cehenneme götürecek cümledir. Yani hem kendimiz için doğru bildiğimiz bir şey zannederiz ve ömrümüzün sonunda bir bakarız ki neler yapmışız, artık bir sürü kişinin ve canlının vebaline girmiş durumdayız ve arkada bıraktığımız bir sürü belki incinmiş can var. Travmalı can var bizim sebep olduğumuz. O yüzden bilmek abi. Bileceğiz, Peki, öğreneceğiz. şimdi insanlarda şöyle bir şey var. Gene çocuklarla tabii köpekleri ve işte evcil hayvanları çok kıyaslıyoruz ya. Bizde işte bir çocuk sahibi oluyorsun, değil mi? Onu hayata aslında sen isteyerek getiriyorsun. Yani onun hoplayıp öbür taraftan bu tarafa atladığını ben görmedim, yani görmediğimiz bir yerden. Evet. İstiyorsun, adamı yapıyor. Şimdi en yanlış psikolojide öyle olduğu söyleniyor. Okuduklarımızdan, yapılan araştırmalardan. Çocuklara olan davranış şuymuş. Hani işte yemedim yedirdim, içmedim içirdim. Ben sana elimden geleni yaptım, değil mi? Sen o yüzden aslında bana tabisin. Aslında doğru tavrın şu olması gerektiği gene yazıyor. Sen bizim tarafımızdan evet hayata getirildin ama bizim bir hayatımız var. Sen buna dahil ol. Yani bizim patronumuz sen değilsin, senin patronun da biz değiliz. Ama biz senden önce geldiğimiz için bizim düzenimize ayak uydurmakla mükellefsin ne yazık ki. Doğru. Kendi düzenini yaratabilecek bir yaşa geldiğinde biz sana o zamana kadar destek oluruz. O günden sonra kendi düzenini yaratırsın. Şimdi bu psikoloji tabii böyle lafta çok güzel ama genelde çocuk büyütürken herkesin yapamadığı şeyler var işte. Sen ne diyorsun? Sen işte kimsin ki bana böyle davranıyorsun? Ben ne diyorsam onu yapacaksın. Hayvanlar da bir nevi böyle bir şey. Yani adamı alıyorsun, Doğru. getiriyorsun, senin içine koyuyorsun. Sonra senin düzenine tamamen ayak uydurması için bir de zorluyorsun. Bir de aslında bunun doğası var değil mi? Yani geçen işte başka biriyle konuşurken de konuştuk. Arda biliyor. Yani Doberman alıp eve tıkarsan o hayvan koşmak istiyor yani. Sen şimdi onu orada zapt edemezsin gibi. O zaman demek ki hayvan tercihlerimizi de mi yanlış yapıyoruz acaba ki bu kadar insanlar problem çekiyor? Sorun bu. Bu konuyla ilgili tecrübelerini isteriz. Bu arada çok kapsamlı bir soru. Yani ırklar kısmını bahsedeyim, sonrasında başka bir şeye bağlayacağım. Sürpriz olsun. Şimdi ırk seçimi kesinlikle moda. Gerçekten mesela şu an toy paddle kaynıyor. Sokaklar, caddeler, plajlar, her yer toy paddle. Paddle, paddle, paddle. Ve bu köpeği herkes tipinden ötürü alıyor. Yani şöyle bir şeye benziyor. Bilmeyen varsa. Gerçekten bayağı oyuncak köpeğe benziyor. Bunu da gezdirsen aynı oluyor. Şimdi bu köpeği ben tipinden şirin diye işte çocuğuma doğum günü hediyesi alırsam, sevgilimi alırsam ya da bana gelirse veya sevdik ailemizin bir ferdi olsun diye alırsam ve hiç araştırmazsam bu köpeğin ne için üretilmiş. Şimdi bu köpeklerin çoğunu biz ürettik. Hepsinin neredeyse 600 civarında ırk var. Hani kayıtlara geçen daha da fazla yüksek ihtimalle. Ve bunların çoğu %99,9'u insan yapımı. Ve bunlar amaç için üretilmiş. Ne bileyim işte İngilizler, Fransızlar fare yakalamak için üretmiş. İşte Arjantinliler domuz aslan avlamak için, leopar dağ aslanı avlamak için bir şeyler üretmiş işte vesaire vesaire. Bu çoban köpekleri var. Bizim Anadolu çoban köpeklerimiz var.
hep bir iş için çıkmış bu köpekler. Poodle av köpeği. Av köpeği, bu çocuk koşturacak, işte ördek yakalayacak, bıldırcın kokusuna işte tepki verecek vesaire vesaire. İşte avcı ateş edecek, gidip onu alacak ağzıyla buraya getirecek. Şimdi biz bu çocuğu alıp ne bileyim Levent'te bir plazada yaşıyorum ve güzel işte geniş bir evim var, fakat 500 metrekare de olsa, bir dönümde olsa evin, bu köpeğin koşması lazım hocam. Bu Aynen. köpeğin egzersiz yapması lazım. Egzersiz ihtiyacı var. Eğer bu köpeği sen günde işte 2 saat, 3 saat yoramıyorsan, diğer köpeklerle oynatamıyorsan, yarın öbürsü gün bana geleceksin ya da başkasına gideceksin. Diyeceksin ki işte kapıdan birisi geçtiğinde havlıyor. Asansör sesine havlıyor. Sokakta işte insanlara havlıyor. Birisi işte garson yanımıza geldi, elini ısırdı. Şu oldu, bu oldu. Neden? Doping almış gibi bir sporcu gibi düşünmek gerekiyor. İçeride muazzam bir enerji var ve diyoruz ki otur, otur, aferin, bravo. Bir de böyle şeylerimiz var. Hani bunu Aynen. yap, aferin, bravo. Çocuğum usludur. Çocuk hiperaktif, kafayı yiyecek. Yani tutamıyor kendisini. Çocuğum otur, matematik ödevini yap. Ya mümkün olsa zaten yapar. Sen bu çocuğu biraz bir efor sarf edebilecek bir yere yönlendir. Yüzme olur, basket olur, ne olursa olur, yani bir şeyler yapsın. Orada bir rahatlasın. Geri kalan vaktinde belki ekstradan yönlendirirsin. Ama bu çocuğun enerjisini tüketmeye ihtiyacı var. İnsan çocuğunda da olduğu gibi. O yüzden birincisi, bu köpeklerin çoğu barınaklara düşüyor zaten. Hadi düşmedi, şöyle şeyler oluyor. İşte biz para verdik, o yüzden bari parası çıksın. Satacağız biz bunu. Ücretli sahiplendiriyoruz. Satıyorsun. Yani Bir de ücretli bir de yani sahiplendirmek. zararın neresinden dönersen orada da kar yapmaya Tabii çalışıyorsun. tabii tabii. Ya orada bir 30 bin lira kaçtı da biz onu çıkartabilir miyiz acaba diye. Hani 25 olsun bari. Hani gibi. Bir tamam, devlet köpeklere mal gözüyle bakıyor da hayvansever de böyle bakacaksa sevmeyelim diyesim geliyor, yani sevmeyelim. Ee, Ve oradan şu noktaya getireceğim konuyu. Doberman'dır, işte Jack Russell'dır, Poodle'dır, Toy Poodle'dır, ne bileyim Dalmaçyalıdır, Rottweiler'dır, işte Cane Corsa'dır. Bu köpekler biraz tecrübe isteyen kişilerin ya da vakti olup ilgilenebilecek insanların ilgilenmesi gereken köpekler. Border Collie. İşte yeteneksizsizde Border Collie birinci oldu. Herkes Border Collie alıyor. Ama bu köpek iş köpeği. Canım kardeşim, bak bilmiyorsun, araştırmıyorsun. Ben biliyorum, gördüm, çok güzel eğitiliyor diyorsun. Ama sen bu köpekle o adam gibi, o yeteneksizde gördüğün mesleği, eğitmenlik, köpek eğitmeni adam yani, ya da kadın. Günde 5-6 saat, belki 10 saat sürekli onunla bir şeyler yapıyor. Sen yarım saatle bu köpeği yoramazsın ve bu köpek saldırganlaşır. Saldırganlaşacak, başka yapacak bir şey yok, çünkü köpek kendisine bir iş bulmak ister. Ben burada ne yapıyorum? Otur, otur, otur. Ama içim kıpır kıpır, ne oldu? Kapıdan birisi mi geçti? Kedi mi o? Bilmem ne mi? Özellikle bahçedeysem sürekli koştur ve artık kendimi yorabilecek bir işim var. Köpek Abi kendisine bu işi bulur. adam iş yaratıyor kendine. Ne yapsın? Tabii, Yani tabii. Abi bir şey soracağım. Biz köpekleri neden eğitiyoruz ki? Yani köpek eğitilmek için mi alınıyor? Yani sen şimdi bir köpeği alırsın, onunla birlikte yaşamaya başlarsın. Onun bazı şeylerine sen alışırsın. Bazı şeylerine işte senin o alışır. Bir müddet sonra bir sinerji oluşur bence. Yani bizde böyle illa bir şey var. Klik dedim mi yemeğini yesin, zırt dedim mi otursun, dedim mi işte götü atsın, şöyle bir tur atsın etrafına falan. Ne gerek var yani böyle şeylere? Bilmiyorum yani, bana anlat. Yok, kesinlikle o bahsettiklerine hiç gerek yok. Yani klikle vesaire gerçekten hiç ihtiyacımız yok. Bugün danışanım, bundan bir saat önce yaptığım seanstan bahsedeceğim. Dedi ki Onur Bey, dedim ki 2 ayın sonundayız. Neler öğrendik? Bir konuşalım, hani bir check edelim. Dedi ki en çok şunu seviyorum Onur Bey. E, Şu an ben köpeğimin ne istediğini anlıyorum artık. Ve köpeğim o yüzden artık bana güveniyor. Normalde benim yaklaşıyor olmamdan çekinirdi, uzaklaşırdı. Şu an o benim yanımda. Tasmasız olsa bile yanımdan uzaklaşmıyor vesaire vesaire. Aralarındaki bağdan ve iletişimden bahsediyor. Şimdi benim ulaşmaya çalıştığım hedef burası. Hani hadi gel terliğimi getir, hadi otur, hadi bakalım şunu yap falan. Bunlar çok basit. Zil mama, zil mama, zil mama. Her şeyi de yaptırabilirsin. Köpeğe yemek bile yaptırırsın. Sadece Aynen. tutabileceği şekilde tava ver, şunu ver, bunu ver. Vallahi yaptırırsın. Bunlar zor şeyler değiller. Ve biz insanlar biraz sirk kültürüyle
geçmişimizde böyle bir kültür olduğu için işte sokaklarımızda ayılar oynatılmış vakti zamanında. Hadi göbek at bakalım, böyle defe vuran ayılar falan, ben hatırlıyorum çocukluğumda. Görmedim ama filmlerde, Yeşilçamlarda falan görüyordum yani. Şimdi o yüzden bak köpeğe ya da bak ayıya neler yaptırıyor. Köpeğin marifeti değil. Bir de oradaki adamın pozu var. Düşünsene. Bak köpeğe. Bak, ben hayır dediğim zaman önüne sosis koy. Böyle pirzola koy, yemez. Benim köpeğim işte. Bu Aslında biraz köpek ego. kendi PR'ını yapıyor aslında yani. Kesinlikle. Ego hocam. Ego yani. Düz ego. Bak benim oğlum şunları yapıyor kadar. Ego yani. Sen eğer çocuğunla Bu arada benim böyle antin kuntin bilgiler verme araya girişlerim oluyor, tamam mı? güzel. Dünyada sadece evcil hayvanları eğitebildiğimizi zannetmiyoruz. Çok eskiden işte Cengiz Han'la Timuran, biliyorsun, böyle bir karşılıklı savaşları oluyor bunların. Yani Hindistan'la galiba. Tarafları karıştırmış olabilir ama bir tarafın filleri var. Çok önemli değil. Filler. Olay önemli. Bir tarafın develeri var, tamam mı? Şimdi tabii ki filleri olanın daha, hani onlar güveniyor. Biz fillere eğittik. Bunlar savaş fili oldu. Bunlara böyle bir kamçı Evet. hurra diye bir öbür ordunun içinden geçecekler falan. Amaç bu. Öbür taraftakinin de develeri var. Yandık diyor, yani bittik biz, ne yapacağız falan. En sonunda biraz dinleniyor. Diyor ki bütün develerin üstüne diyor ateş koyun. Yani yanacak bir şeyler koyun diyor, tamam mı? Ve hepsini birbirine zincirleyin diyor. Şimdi fillere çok güvenen taraf zaten işin bittiğine inanırken, diğer taraf da aslında hiçbir hayvana güven olmayacağını bana kalırsa çözmüş. Ve diyor ki bunların net üstlerini yakın. Filler bu tarafa gelmeye başladığı zaman develerin kıçına vurun ve yollayın. Gerçekten de filler onlara doğru gelen böyle bir ateş yığını gördüklerinde, o kadar eğitilmiş, üstlerinde savaş başlıkları, belki insanlar, oklar falan filan, bir anda böyle dağılıyorlar. Aynen Tornistan yapıyorlar. Aslında kendi ordularını eziyorlar. Öbür tarafın develerinden de bazılarının ne yazık ki zincirlerini kırıp diğer tarafı yaktığı biliniyor. Yani aslında hayvanları eğitmenin çok da yani mümkün bir şey olmadığını tarihte bile insanlar görmüş. O zamanlar dev hayvanlar üstünde denemişler. Biliyorsun işte sirklerde aslanlar, kaplanlar sürekli terbiyecilerini yer. Şimdi biz bu hayvanları küçülttük. Mantık gene aynı. Hani bu sefer o bizi yiyemiyor ya. Diyoruz ki biz buna eğitiriz. Halbuki Arda biliyor ki çok zor yani. Otri mesela hırt diye ısırıyor beklenmedik zaman. Hala Gibi. mı? Hala ısırıyor olamaz. Hala ısırıyor olamaz. Ya Alın, çok- alın, o şeyi konuşmak istemiyorum şu anda ben. Çok nadir. Arada kaybediyor kendini. Ne yapsın? Şöyle alanına, özür dilerim. Alanına eğer izinsiz giriyorsanız sizi uyarıyor olabilir. Buna dikkat etmek lazım. Özellikle misafirler. aynen öyle. Özellikle Şöyle parmak sokuyunca ısırıyor abi. Biz test ettik. Evet. şimdi ben Onurcuğum çok teşekkür ederiz bu arada. Şimdi bugün o kadar çok böyle nokta atışı konularımız var ki ben hepsini böyle arka arkaya koymak istiyorum. Hazır şimdi köpeği tanımaya başlamışken şimdi ben bugün birkaç tane video ayıkladım açıkçası. Hem sana izletip analiz yapmanı isteyeceğim. Çünkü Çok heyecanlı. insanlar sokakta, şimdi arkadaşlar ufak ufak sokak köpekleri konumuza geçelim bence. Çünkü Arda, özür dilerim. Oraya tabii geçeceğim ama oraya zaten geleceğim gibi bir şey var. En azından hocamın da sorularına cevap vermiş olayım. Olur mu? tabii Bir, tabii iki, tabii tabii, iki cümle. Birincisi, ateş çemberinden geçen aslanları da gördük. İşte filleri de, ayıları da vesaire gördük. Aslında eğitim diyorsak biz buna, bir hayvanın yanma korkusunu da yendirebiliriz. Yakmaya ya ben yanmıyormuşumu inandırabiliyoruz. O filleri ateşlere karşı çalıştırsalardı debeleri ezer geçerlerdi. Doğru. Ama mevzu bu değil. Burada hani eğitimli olsa da bir hayvana güvenilmez kısmı değil. Aslında işte eğitimi yanlış düşünüyoruz ve biliyoruz aslında. Eğitim dediğimiz şey, çocuğum bak ne güzel oturuyor, hiç yaramazlık yapmaz benim evladım misafirlikte, olmamalı. Çünkü bu çocuk belki de bastırılmış, o yüzden korkuyor olabilir. Aynı köpekteki gibi. Bak benim köpeğim benim gözümün içine bakar, ben ye demeden yemez. Çünkü korkuyor. İşkence etmişsin hayvana. Tasmayla bilmem neyle bağıra çağıra artık işlemişsin. Hayvan da diyor ki bunu çekeceğimi yemem daha iyi ya. Tamam sen söylediğinde yiyorum, okey falan yapıyor hayvan aslında. Bu eğitim değil hocam. Benim daha çok bahsettiğim eğitim. Biz demek de hoşuma gidiyor aslında ama biz diyecek kadar fazla değiliz ne yazık ki. E, Eğitim şu: anlayabilmek, çocuğu anlayabilmek. Bence beni çok iyi anlayacaksınız. Çocuğu anlayabilmek, onun ne ihtiyacı var?
ne sıkıntısı var? Neden bunu yapıyor? Bunu eğer gözlemleyebilirsek, bu konuda kendimizi eğitirsek, bu eğitimdir. Çocukla iletişim kurarız. O eğitime dayanarak. Ben hiçbir köpeği eğitmiyorum. Ben sahiplerine, hani tırnak içerisinde sahiplerine, insanlarla iletişimde olup onlara yol gösteriyorum. Onur Öztürk olarak. Diyorum ki ben bunları yaptım. Yüzlerce, binlerce defa. Bunlar sonucunda köpeği korkaklaştırır. Sizden korkar, dediğinizi yapar. Oturur. Ama sizin yanınıza gelmeyi canı gönülden istemez. Korktuğu için yapar vesaire. Ve burada şuna da değineyim hızlıca. Daha sonra Arda'nın bahsettiği kısma geçelim. Burada şöyle bir sıkıntımız da çıkıyor karşımıza. Yavru alayım, daha güzel eğiteyim. İşte şu ırk çok daha güzel eğitiliyor vesaire vesaire. Burada herkese açık çağrımdır. Arkadaşlar, yavru köpeklerin birincisi çok fazla masrafı oluyor. Hani herkes, bilmiyorum maddi durumları nedir ama yani bu bence önemli bir kıstas baktığımızda, günümüze baktığımızda. Aşıları var, hastalıkları var. 3 aylık, 4 aylık oluyor. Köpek kanlı ishalden ölüp gidebiliyor vesaire vesaire. Ve çok acıtıyor. Yaşadınız mı bilmiyorum ama ben yaşadım. O yüzden yetişkin köpek sahiplenmek, birincisi bu kısımların, hani çiş kaka eğitimidir, yürüyüşte sosyalizasyondur, şudur budur gibi kısımların birçoğu zaten halledilmiş. Gidiyorsunuz barınağa, bakıyorsunuz hali vaktine. Onunla alakalı videoda çektim. Bir barınaktan köpek nasıl seçilmeli, neye bakılmalı vesaire. Oradaki görevlilere hiçbir şey bilmiyorsan soruyorsun. Diyorsun ki hangisi uysal, insanlara karşı, köpeklere karşı problemsiz. Şunlar diyorlar. Oradan da birazcık anla, birazcık araştır. ChatGPT'ye sor, fotoğrafını at, de ki bu köpeğin fiziksel özelliklerini, işte ihtiyaçlarını karşılayabilir miyim? İşte ne bileyim, çok atletik bir yapıya sahipse, tazı gibi yüksek göğüslü vesairesi, belli ki çok koşmak isteyecek. Uzun bacaklıysa vesaire falan. İşte Jack Russell tiplerindeyse yine yüksek enerjili olabilir. Biraz araştırıp bilerek bir barınağa gidersek hayatımızın gerçekten böyle neler yaşıyorum ben diyebileceğimiz bir evresine geçirebilecek çocuklarla tanışabiliyoruz. Karşınızda Bulut var. Şu an gösteremeyeceğim ama Instagram'dan bakabilirler. 4 aydır beraberiz. İlk geldiği zaman benim kedimi öldürmeye çalıştı. Ben bir kediyle yaşıyorum. Bir köpeğim var. Şu anda 6 tavuğum, 8 tane civcivim var. Yeni oldular. Ondan sonra 2 tane de balığım var. Böyle bir hayat yaşıyorum. Ve istiyorum ki bu çocukların hepsi kendi alanlarında birbirlerine saygılı, sevgili, ben de aynı şekilde bir hayat devam ettirelim. Ve Bulut buna çok tepkili geldi. Gelir gelmez Taştaş'ın kokusuyla, kedimin adı Taştaş, delirdi, evin içerisinde onu aradı, kapıyı parçalayarak açmaya çalıştı vesaire. Şu an yan yana uyuyorlar. Hani bu mümkün. Ve burada işte mamayla oturt, tasmayla çek, işte burnuna vur, kulağını ısır falan gibi şeyler de kullanmadık. Kendimizi eğittik. Eğitim bu kısımda devreye giriyor. Köpekle de nasıl iletişime geçeceğimi bildiğim için hem onu sakinleştirdim hem kediyi sakinleştirdim. Herkes şu an mutlu. Şahane. Şimdi orada aslında en önemli mesajlardan bir tanesi de kedi ve köpek bile yan yana uyuyabiliyorken Evet. insanların hala kavga etmesi, hala birbirini yiyor olması da ayrıca bir sorun. Şimdi en büyük sorunlarımızdan bir tanesi sokak köpekleriyle yaşayabilmek ve son artık yeni çıkan yasalar, işte ortalık karman çorman açıkçası. İnsanlarda, ya ben şahsi yorumumdur bu. Hayvanlar da haklı, insanlar da haklı. Maalesef Türkiye'de herkes haklı. Maalesef Türkiye'de yaşayan kelebeğimiz de, yangınlarda ölen sincaplarımız da, 120 yıllık çınar ağaçlarımız da, yani herkes haklı. Ama sorun çözme noktasına geldiğinde hani tıpkı şey gibi, ya karınca mı kardeşim bas üstüne geç noktasında çözümler ürettiğimiz için şimdi ben bu konuyu özellikle şöyle baz almak istiyorum. Bir yumuşak geçiş yapacağım. Şimdi ben birkaç tane, bu arada demin Otri neden ısırıyor Burak hocamın söylediğinin tam açıklaması olan videoyu şimdi ekrana getireceğim. Onur, senden ricam açıklamanı ve analiz etmeni. Tabii, Şimdi elimden geldiğince. biliyor musunuz bu arada? Şimdi bu yavru bir golden. Çok normal değil mi? Yani buradaki bu köpeğin hiçbir travması olduğunu düşünmüyorum ben. Tekrar alacağım.
Şöyle. Onur, ne anlatıyor burada köpek? Yapma diyor abi. Çok açık değil mi? Yapma diyor, ısırırım diyor yani. Şimdi şöyle, az önce gösterdiğim peluş oyuncakla bu köpeğin arasında neredeyse hiç fark yok baktığımızda, yani fiziksel özellik, boyut olarak vesaire. Şimdi bu tipte olan çocukların en büyük derdi de tam olarak bu oluyor. Böyle yiyesimiz geliyor ya, ağzını, yüzünü, götünü, başını yiyesimiz geliyor. O yüzden böyle doyamıyoruz. Ama bir köpekle yaşayacaksak insana yaptığımız, sevgilimize, annemize, çocuğumuza yaptığımız o mıncırmayı bu çocuğa yapamayacağımızı bilmemiz gerekiyor. Neden? O insan değil. Şimdi köpekler birbirleriyle nasıl iletişime geçerler? Orada bir eğitim alacağız, bilgileneceğiz. Öyle bakacağız konuya. Şimdi bir köpek bir köpeği böyle böyle yapıyor mu? Bazen yapıyor. Nasıl yapıyor? Ağızlarıyla beraber o onu ısırıyor, o onu ısırıyor. Yerde yuvarlanıyorlar falan filan. Şimdi ben o zaman bu köpeğe ağzıma yaklaştırdığımda ne yapmış oluyorum? O köpeğin çok tanıdık olduğu ağız ağza dolaşmayı yapmış oluyorum. Ben onun ağzını ısırıyor gibiyim. O da benim ağzımı ısıracak. Neden? Köpekler böyle oynarlar, böyle iletişirler. Ve Hocam ama bunun altını çiz. Şimdi yayından sonra insanlar köpeklerinin ağızlarına yaklaşmasınlar. zaten Yanlış bir yere buradan gitmesin buradan zaten yapmamaları gerektiğini çıkartmalılar arkadaşlar. Burası çok açık. Yani bu Evet. köpek bundan rahatsız. O yüzden ısırıyor. Yapma diyor Yapmayın. aslında. Evet. Yapma diyor. Ve bizim ağzımız o köpeklerle ısırarak oynamaya uygun değil. İstiyorlarsa denesinler. Buradan yarılırlar yani. Biliyoruz ya örneklerini. Sonra ihale bize kalır. Ee, Da dediler köpeğe ağzınızla yaklaşın diye. Videoyu sonuna kadar izleyin. Tamam mı? Kesik kesik bilgi alınmaz. Sonuna kadar ne anlatıyoruz bir bakın. Ondan sonra yalan yanlış şeyler yapmayın. Ve ben söyledim diye de inanmayın. Gidip araştırın, ben kimim yani. Şimdi burada köpek öyle abi sonuçta, yani bilgi dediğimiz şey araştırılmalı. Ben sen söyledin diye inanırsam, yani ben bunu nereden biliyorum? Arda'dan biliyorum. Arda nereden biliyor? Acaba nereden biliyor yani? O yüzden bilgi kirliliği zaten çığ gibi aktarılıyor ya. Hala köpek işini diye gazeteyle döven var. O yüzden diyorum. Neyse. Şimdi bu köpekler bu şekilde birbirleriyle iletişiyorlar, ama şimdi eğer bu çocuk istemiyorsa bu yakın teması, mesela yalıyor da olabilir. Suratını yalar diğer köpek diye öndekini. Bu yalama saygı göstergesidir. İşte bir taraftan oyuna davettir. İşte ben dostum demektir. Bu ağzını yalamak vesaire. Ama bu köpek bu yalamaya her zaman pozitif cevap vermek zorunda değil. Ben bu kadar, benim alanıma girmeni istemiyorum deyip uyarı ısırığı dediğimiz ısırığı atar. Bu uyarı ısırığı karşıdaki köpeğin çok fazla böyle canını yakmak, işte kanlar içinde bırakmak için vesaire yaptığı bir şey değil. Bizim elimizle bir yanımızdaki işte ya yapma be deyip iteklememiz gibi bir şey aslında, insanlaştırırsak. O yüzden köpek burada aslında yapma deyip insanı uzaklaştırmaya çalışıyor. Ama burada bir başka konu da var. Köpek kucakta. Mesela bu köpek o kucağa kendi isteğiyle mi geldi? Ki gelse de yine problem de. Bir de kucaklandıysa bu köpek tacize uğruyor. Hani Burak Hocam da bahsetti ya, bu köpek bizimle yaşamak zorunda mı? Biz aldık evimize. Bir de diyoruz ki şöyle olmalı, böyle olmalı. İşte otur dediğimde oturacaksın vesaire. Zulmediyoruz hayvana yani. Şimdi bu köpeği biz evimize alıyorsak bu hayvanı tanıyacağız. İhtiyaçları neler? Neler yapılırsa kızıyor, nelerden hoşlanıyor. Bu çocuğun ihtiyacı birincisi benimle neredeyse aynı. Bana habersiz dokunma. Neyle karşılaşacağını bilemezsin yani. Ben de bilmiyorum çünkü o anki refleksim. Birincisi, bu çocuk uyurken kucakladıysan, hadi diyelim ki uyumuyordu. Aldık kucakladık. Köpek gelmek istedi mi? Belki hayır. Ta oradan bile başlamış olabilir yani kişiye vereceği tepki. Ekstra kucağında seni baskılıyor artık. Köpekler birbirlerini baskılamak için üstüne çıkarlar. Bu kerkme, bafileme hareketi dediğimiz hareketi yapar. Dişi dişiye, erkek erkeğe, eşcinsel olmamalarına rağmen baskılamaktır. Biz köpeği kucağımıza aldığımızda kendi kendimizi baskılatmış oluruz. Baskın roldeki bir köpeğe çok önemli bir alanına, ağız bölgesine ağzımı yaklaştırıyorum. Tehdit ediyorum aslında bir yerde. Onu çok rahatsız edecek bir şey yapıyorum. Bu da doğal olarak diyor ki yapma. Ve yapma diyebilmesi için kelimeler kullanamıyor. Eliyle koluyla ittirebiliyor ama daha net hep bizim mesela en çok ellerimizi kullanıyorken köpekler bir şeyi alırken ağzıyla alır. Bir şeyi götürürken, toprağı kapatırken burnuyla, hep burayla yapıyor yani. Haliyle bize yapmayı da yine ağzıyla söylemesi gerekiyor. Vücut diliyle, ısırarak, havlayarak, itekleyerek. Onur bir şey soracağım sana.
Şimdi bu sorum yanlış anlaşılmasın lütfen. Yani taraf olduğumdan değil, bir gözlemde bulunuyorum sadece. Yani bütün hayvanların, bütün hayvan ırklarının içinde birbirlerini, hayvanların domine etmeleri, yani bir grubun içinde bir tanesinin ön plana çıkması, ikili ilişkilerde birinin birinden daha güçlü olduğunu ispatlaması için bir şiddet var. Yani bu bir gerçek. Şimdi biri Tabii. birinin önüne çıkar, biri birini ısırır, ne bileyim bir şekilde bir güç gösterisinde bulunmak zorunda. Yani şimdi insan da bir hayvan olduğuna göre, biz bu hayvanlarla da yaşamaya çalıştığımıza göre itaat de etmesini isteyeceğiz ister istemez. Hani biz kendimizi daha hani bilinçli hani konuşabiliyoruz, anlatabiliyoruz falan, daha evrimsel şeyde daha ileride görüyoruz ya. Bize itaat etsin istiyoruz. Yani bu şiddet olmadan mümkün mü? Pek de böyle yani Mümkün. şimdi küçükten bir hayvana sen daha güçlü olduğunu öyle ya da böyle çok şiddetli olmasa bile ufacık bir emareyle de göstermeden bu hayvan domine edilebilir mi yani? Edilir. Burada şimdi bizim birçok tekniğimiz var ama bunu şöyle söyleyemeyiz. Şunu yaparsan kesinlikle olacak. Böyle bir şey yok. Çünkü sizin kardeşleriniz var mı? Var. Aynı mısınız? Benziyor musunuz davranış olarak? Tabii ki değişiyiz. İkimiz de ayrı karakterler. Köpekler de aynı. Yani Hı. ırk genelinde baktığımızda zaten hani bir işte Chihuahua ile bir işte Kangal aynı değil. Evet. Ama Kangal'ın da kardeşleri birbirinden farklı davranabiliyor. Chihuahua'nın da kardeşleri birbirinden farklı davranabiliyor. O yüzden bu kadar çeşitlilik varken şunu yaparsak kesinlikle olur, bunu yapmazsak bu olmaz falan gibi bir şey de söz konusu değil. O yüzden birincisi benim yöntemlerimden bahsedeceğim. İlk aşamada tam olarak bahsettiğiniz gibi güç kullanmadan, işte sert yapmadan, hiç konuşmadan, hiç komut kullanmadan, hiç mama kullanmadan işleri çözmeye çalışıyoruz. Burada daha çok köpeklerin konuşma dillerini taklit ediyoruz. Vücut dillerini taklit ediyoruz. Mesela bir köpek bizim üstümüze atlamaya çalışıyorsa işte arkamızı dönüyoruz. Benim bir tane videom var mesela, YouTube'da bakabilirler, köpek gibi düşünün sayfasında. İşte bir 4 aylık bir Rottweiler var, bir de rahmetli Odi var. O da yaklaşık o zamanlar 4-5 yaşlarında. İşte haylaz bir Rottweiler bizimkiyle oynamaya çalışıyor. Bizimki de ona hayır demeye çalışıyor. Poposunu dönüyor. Bu bir tesadüf değil. Köpekler birbirleriyle iletişmek istemediğinde ya da senin bu yaptığın bana ters dediği zaman arkasını döner. O iletişimden çıkar. Ve bu şekilde karşı tarafa mesajı da vermiş olur. Bak hiç havlamadı, üstüne atlamadı, ısırmadı, sert yapmadı yani. Dedi ki böyle geliyorsan ben konuşmuyorum. Bu bir mesela yöntemlerimizden bir tanesi. Ama bazı köpekler var ki biz bunu yapsak bile arkadan kollarımızı morartırcasına, kanatırcasına ısırıyor, bacaklarımızı ısırıyor, şunu yapıyor. Biz dayanıyoruz, kıyafetler giyiyoruz, montlar giyiyoruz. Bu sıcaklarda öyle dayanmaya çalışıyoruz ama köpek hayır. Kıyafeti bu sefer oyuncağa çeviriyor. Çünkü kişi defalarca mesela işte eliyle oynatmış köpeği. Sürekli biz eğer köpeği elimizle oynatırsak, hadi hadi dersek bu el oyuncaklaşır ve bizim elimizi ısırmaktan çekinmez. Ve işte kolumuzu da ısırır, üstümüze de zıplar. Çünkü biz hep böyle iletişime geçmişizdir. Bu çocuk iletişimi annesinden değil insandan öğrendi. Neden? Sütten kesildi. Daha sosyalleşmeden, aile içerisindeki o dinamikleri daha kavramadan bir insan ailesinin evine gitti. Ve o insan ailesi bilmediği için bu köpekle bu şekilde iletişime geçti. Ve bu köpek dişleri o zaman acıtmıyordu. Çok tatlıydı. Isırsa bile ısır bakalım eşşoğlu eşek falan deyip ısırtmaya devam ediyoruz ama 60 kiloluk bir Rottweiler olduğu zaman diyoruz ki ya bu bizi yiyecek artık yani. O zaman diyor ki ben bir eğitim alayım, bir şeyler yapayım. Aslında temelde insan bozdu köpeğin ayarlarını. Şimdi itaat etmesi kısmına geldiğimizde de köpeklerin bize itaat etmesi gerekmiyor hocam. Bizimle uyum içerisinde yaşaması gerekiyor. Bizim de onlarla uyumlu olmamız gerekiyor. Aslında benim yaptığım şey o insanın hayatıyla o köpeğin hayatını daha uyumlu bir noktada uzlaştırmak, birleştirmek. Tam olarak bunu yapıyorum. Mesela bir danışanım doktor, işte 24 saat nöbet tutuyor. Köpek evde tek başına. Mesela diyoruz ki işte ne bileyim birisi gelip bakabilir mi? Şu saatlerde, şu saatlerde 15-20 dakika bile birisi gelse, oyun oynatsa falan. Olmuyor mu? Bir köpek daha alalım o zaman eve. Çünkü köpeği düşünmek zorundayız ve işte doktor hanımı da düşünmemiz lazım falan filan. Onların ortak noktasında bir köpek daha sahipleniliyor. Ekstra eve işte köpekleri yürütecek birisi geliyor falan filan. Ve köpek mutlu, insan mutlu. Ayrılmak zorunda değiller vesaire. Ama eğer yok mümkün değilse diyoruz ki bu birliktelik köpek için de sizin için de sağlıklı değil. Toksikleşmeden
O çocuğu başka bir aileye verelim, daha iyi ortamlarda bakılsın. Siz de bu vicdan azabını en azından çekmezsiniz, rahat uyursunuz. Ben bu köpeği bugün hiç gezdirmedim ya, evde yapmış kakasını demezsiniz mesela. Ben senin Heh. yaptığına benzettim. Aile terapistleri olur ya. İki evli çift gider böyle vır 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 birbirini yer. Ama şimdi oradaki fark şu. İkisi de derdini aynı dilden anlatabiliyor. Ortada da bir tane psikolog oturuyor. Boş sorular Evet. sorsa bile. Bütün oradaki hikaye nedir? Yani psikolojinin temelinde bu vardır. Bu işi gerçekten bilenler doğrulayacaktır. Doğru psikolog yorum yapmaz. Sana ne yapman gerektiğini söylemez. Doğru soruyu sorar. Seni düşündürtür. Bunun sonunda sen zaten doğru yola varırsın. Bir şekilde o yolu bulursun. Karşındakine diyemediğin şeyleri başka birinin huzurunda diyebilirsin. O da aslında oradaki yargıç görevini görmez. Sadece o soruyu ortaya atıp can sıkıp insanların konuşmasını sağlar. Günün sonunda insanlar birbirini bir şekilde anlar ve ortak noktayı bulur. Şimdi senin durumun biraz farklı. Biri havlıyor, biri konuşuyor, tamam mı yani? O yüzden aradaki şeyi bulmak çok zor. Hani ona hav hav, buna insan dili yapmak da zor. O yüzden İşte- gerçekten zor bir işi başarıyorsun yani. Eyvallah, eyvallah. Şimdi benim zaten sayfamın adı Köpek Gibi Düşünür. Hani Evet. mahlas oradan geliyor. Temelinde aslında girişte anlattım. 7 yaşımdan, 8 yaşımdan beri ben sürekli köpeklerle alakalı her şeyi okuyorum ve izliyorum. Ve doğuştan insanım. O yüzden hani iki tarafla da alakalı yeterince bilgi olduğu için ben biraz tercümanlık yapıp biraz da hani ya siz çocuğunuzu yalnız bırakırken kitap okuyup sakinleştiriyorsanız gibi benzetmelerle karşı tarafın bu durumu biraz daha idrak etmesini sağlıyorum. Güzel bir noktadan baktınız. Teşekkür ederim. Çoğu kişinin gözünden kaçan bir nokta çünkü bu detay. Burada en çok yapılan hata çünkü şu oluyor. Ben köpeğimin oturmasını istiyorum. Yürürken beni çekmemesini istiyorum. İşte ne bileyim kapıya havlamasını istemiyorum. Şunları bunları istiyorum. Tamam. Peki. Köpeğinizin ırkı ne? İşte ne bileyim Jack Russell. Bu köpek baskın bir köpek. Daha önce köpek baktınız mı? Hayır. İşte şuradan geldi vesaire, ikinci eviyiz. Tamam. Şöyle yapacağız. Bu köpeğin şu kadar yorulması lazım. Bunu yapma. Biz o kadar çıkaramayız. Evde pede yapsa olmaz mı? Ya da işte ya işte haftada 2 defa çıkartıyoruz ama yetmez mi 2? Gibi şeylerle karşılaşınca diyorum ki herkes köpek sahiplenmesin. Hatta biraz sert olacak belki ama o köpek belki yaşamasa daha mutlu bir hayat sürmüş olur. Hani her köpek de sahiplenilmese mi acaba? Çünkü sahiplenilip hapis hayatı yaşayacaksa, haftada bir kere dışarıya çıkacaksa ben öyle bir hayat yaşamak istemezdim köpek olsaydım. Bir hafta evde içimi yiyor ve köpeklerde de insanlarda da en çok sıkıntı şudur. Bir şeyi arzulayıp ulaşamama isteği çok büyük bir strese sebep olur ve stres biliyoruz ki hastalık. Hastalık, yani bu hayvanı hasta edeceksek evet sahiplenelim ve evden çıkartmayalım. Ama bıraksak mı ya acaba, ya da daha iyi ilgilenecek birisine mi sahiplendirsek kısmı giriyor devreye. Burada bence itaat kısmıyla şu kısmı biraz değiştirmemiz gerekiyor artık. Ben bir köpekle mi yaşamak istiyorum? Bana hizmet edecek bir canlı mı arıyorum? Benim kapımı açacak, beni koruyacak, ne bileyim kalem gibi olsun, asker gibi olsun yanında, böyle tut diyeyim tutsun, bırak diyeyim gelsin falan. Askersek, böyle bir şeyde ihtiyacımız varsa, bodyguardlık eğitimi var vesaire. Tamam, okey. Köpek de memnunsa bu durumdan sıkıntı yok. Ama işte ben bu köpekle gayet şehir ortasında yaşıyorsam, bu kadar ağır eğitim verip arkasında duramazsam bu köpek yarın eve gelen misafiri de ısırır, beni de ısırır, bir başkasını da ısırır ki böyle vakalar geliyor bana. Mesela şu an yanlış söylemek istemiyorum ama İsviçre olması lazım. Oradan bir danışanla çalışıyoruz. Diyor ki biz hata ettik, bodyguardlık eğitimi verdik Alman kurduna. Şu an diyor bizi sınır dışı edecekler çünkü 2 kişinin üstüne atladı farklı vakitlerde. Artık üçüncüsünde bizi sınır dışı edecekler. Biz bunu nasıl unuttururuz? Böyle bir durum var. O yüzden eğitim değil hocam, uyum önemli. Ben bu köpekle en uyumlu nasıl yaşarım? Neden uyumlu yaşamaya çalışıyoruz? Hani dediniz ya, biz bu hayvanları biz istiyoruz ve diyoruz ki bunlara uyacaksın. Uyması lazım. Çünkü şehir hayatında orman kanunlarıyla yaşamak çok mümkün değil. Hani dediniz ya bir de köpeklerin ve hayvanların genelinde bir kuvvet durumu var. Kim daha güçlüyse onun lafı geçer. Haliyle biz bu işi köpeğe bırakırsak orman kanunlarını devreye sokacak ve
Bizden kuvvetliyse bizi dövecek. Sokaktakilerden kuvvetliyse onları dövecek ya da dayak yiyecek vesaire ve bu şekilde devam ettirecek hayatını. Ama biz onlara diyoruz ki bak tatlım, bu evde yaşayacaksın. Burası senin alanın. Bunlar senin sürün. Bu sürüdeki iletişiminde şunlar olabilir. Oyunlar oynanır falan filan. Ama baskınlık görmeyeceğim. Görürsem lider köpek olarak, patron olarak, müdür olarak neyse gelirim, durumu yatıştırırım. Her iki tarafa da adil bir hakem olurum. Uyumu sağlarım yine. Yine herkes yoluna devam eder. Ama uyumu bozarsan uyumu sağlarım. Bu sağlarım kısmının altını çiziyorum. Çünkü bu sağlarım hani ağzına tükürürüm senin gibi geliyor ama değil. Ağzını yüzünü kırarım gibi geliyor işte, tamam mı? Onsuz nasıl sağlayacağım bunu yani? Çok sabırlıyım, vazgeçmem, bela olurum. Git başımdan artık dersin. Öylece dururum başından. Gidemezsin ya. Arda'ya saldıramazsın kardeşim. Hadi beni geç. Gitmiyorum. Hadi beni nasıl geçeceksin? Anlatabiliyor muyum? Eğer o Evet. köpekle nasıl uğraşacağını da biliyorsan seni geçmeye çalıştığında bu pandomime de benziyor biraz. İşte voleybolda ya da baskette adam geçirmemeye de benziyor biraz. Ya da işte tasmasını kayışını takıp da geçirmeyebiliriz. Yine yöntem değiştirebiliriz. Köpek çok hiperaktiftir. Kişi de 85 yaşında bir teyzedir. Geçemiyordur önüne. Tasmasıyla tutar. Yine Bir dakika, o yapılır. Ben burada şunu anlıyorum. Şimdi ben Çok pardon arkadaşlar, bir araya girmem gerekiyor. Şimdi sohbet çok güzel akıyor. Şu an bir saati devirdik. Henüz mi? sokak köpekleri kısmına gelmedik. Bu eğitim kısmı çok keyifli. Evet ama arkadaşlar eğitim kısmında Onur Hoca ile iletişime geçebilirsiniz. Bizi Pudulu olan çok ilgilendirmiyor açıkçası. Ben sokaktaki çocuklarla daha çok ilgilenmek istiyorum. Onları konuşmak istiyorum. Evet, çok keyifli akıyor biliyorum ama ya bir yerde kesmek zorundayım. Çünkü birkaç tane daha video var analiz etmemiz bir soru gereken. soracağım, Tamam. beni kes bak. Cevabı 3 saniye sürmeyecek. Tamam. Soru şu. Eyvah. Eğitimin Soru da online 3 saniye olmasına, sürsün. tamam, eğitimin online olmasına bir eğitmen olarak karşı bir eğitmenim ki ben karşımdakiyle yüz yüze birebir aynı dil konuşuyorum ya da yabancı dil konuşuyorum. Neyse ama anlaşıyoruz bir şekilde. Senin yaptığın işin demek ki online eğitimi olamıyor, doğru mu? Yo, online, bu bahsettiğim İsviçre'ye gitmiyorum ben. Olabiliyor mu? Gayet online. Tabii, çünkü kişinin öğrenmesi lazım ki hayatına geçirebilsin. Ben Okey. gelip hayatlarına geçirirsem ben gidince yine biter. Kişi öğrenmek zorunda. Köpeği eğitemeyiz. Kişiyi eğiteceğiz. 3 Süper. saniye oldu mu Arda? Oldu. Cevap Evet, buydu. çok Teşekkür. teşekkürler. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın, bu arada ek bilgi olarak vereyim. Bu arada online eğitim çok da keyifli oluyor. Hatta bence Ardalarla çalıştık. yaşamış birisi olarak söylüyorum. Eğitmen benim evime gelip köpeğimi alıp eğittiğinde her şey çok okey gözüküyor. Çünkü o köpek için o yabancı birisi, ondan çekiniyor ve ne söylerse yapıyor. Ama biz baş başa kaldığımızda köpek fabrika ayarlarına geri dönüyor. O yüzden online eğitim bizi düzeltiyor aslına bakarsan. Kesinlikle. Olması gereken o. Şimdi hemen ikinci videoya geçiyorum. Onur, senden ricam hani kısa analizler yapalım. Hemen bir sonraki step'e Tamam. geçelim diye istiyorum. Atar Tamam, yok. deneyeceğim. O yayından atıyor. Hemen hızlı ol. Şimdi burada kızı sıkıştıran bir köpek, sokak köpeği ve sonra Onur, burada çocuk neyi doğru yapıyor? Kedi taktiğini uyguluyor. Hareket etmiyor değil mi? Hareket etmiyor aynen. Yani şöyle düşün. Bir Tekrar kediyi 5 açıyorum. tane. Evet, bir kediyi 5 tane köpek. Bak, çok güzel, sırtını arabaya verdi ve olabildiğince gitmedi. Kaçsaydı çocuğu arkasından, bacağından vesaire ısıracaktı. Peki köpek bunu niye yapıyor? Köpek bunu birçok sebepten dolayı yapabiliyor. Birincisi, bu bölgede çok fazla mama dökülüyorsa köpek bu bölgeyi sahipleniyor ve diyor ki bu bölgeye gelen yabancıları dışarıda tut ki mama senin kalsın, hayatına devam ettirebil. Hayatta kalma içgüdüsü. İkincisi, bazı köpekler küçük çocuklara tutuk oluyor. Çünkü algılayamıyor. Yani büyük bir insan çok fazla görüyor ama küçük çocukları çok görmüyor. Ve algılayamıyor. Bu ne diyor? Kendi boyutlarında oynayabilir mi? Ne yapabilir acaba bununla? Ve tecrübe etmeye çalışıyor. Köşesinden ısırarak, üstüne atlayarak vesaire. Tabii bu çocuk için çok travmatik oluyor ama köpek tarafından çoğu oyun oluyor. Burada bir oyun durumu söz konusu değil ama. Köpek bunu aynı zamanda şu yüzden de yapıyor. İşte merakından dolayı ve elindeki poşetten dolayı da yapabiliyor. Elinde belki yemek vereceğini zannetmiş bile olabilir. Eğer bu köpekleri elinde birileri hep sürekli poşetle yiyecek getiriyorsa her poşetliyi taciz eder. Çünkü poşette mama var.
ya da olabilir ihtimalinden dolayı. Bir de şöyle bir şey var. Bu sahnenin öncesindeki köpekle çocuğun ilişkisinde bilmiyoruz. Ne olup ne bittiğini de bilmiyoruz. Tamam, hemen Ya hızlıca. Tamam. Buyurun. Burada doğru yapılan şey çocuğun kaçmamış olması. İkinci doğru yapılan şey araya girme. İnsan araya giriyor. Benim bir tane videom var YouTube'da da Instagram'da da. Kedi taktiği ve inek taktiği. Kedi taktiği hiç kaçmıyorsunuz. Özet bir bilgi olsun Arda. Hani Tabii. çoğu kişi yaşıyor ve ne yapacağını bilmiyor. Bir köpek saldırırsa kesinlikle kaçmıyorsun. Olduğun yerde sırtını oradaki gibi bir arabaya, duvara, ağaca veriyorsun ve elindeki şeyle neyse artık o kendini savunuyorsun. Köpeği kendine yaklaştırmıyorsun. İnek taktiği de baktın bu birisine yapılıyor ya da bir iki köpek birbiriyle kavga ediyor da olabilir, fark etmez. Dümdüz gelip iki köpeğin arasına giriyorsun. Yine elinde bir şey olursa iyi olur, köpekleri tanımıyorsan. Elindeki şeyle uzaklaştırıyorsun. Diyelim ki bir işte kızcağızı yine köpekler sıkıştırmış. Ne yapmam lazım? Taş, sopa, işte su dök falan gibi şeyler değil. Al eline herhangi bir şey, sandalye buldun. Gir araya, Evet. köpeğin üstüne doğru yürü ve köpeği uzaklaştır. Peki, hemen diğer görüntüye geçiyorum. Bu çok dikkat edilmesi gereken bir video bence. Bakın, çocuk köpeğe vuruyor. Aa. Evet. Tekrar alacağım şimdi. Çocuk köpeğe vuruyor. Köpeğin bakışlara bak. Köpeğin bakışlara bak şu an. Bakın, vuruyor ve vurduktan sonra köpek atak yapıyor. Şimdi vurmasından sonra bir de başka bir şey daha oluyor Arda. Bak şimdi. Yavaş yavaş akıyorken anlatayım. Tabii. Kişi çocuğun arkasındaki çok hızlı bir hareket yapıyor ve geriye kaçıyor. Anlatabildim mi? Yani tansiyonu çocuğu kurtarmaya çalışan kişi tansiyonu yükseltiyor farkında olmadan. Yani çok hızlı bir şekilde köpeğe doğru yaklaşıyor, çocuğu yakalıyor ve çok hızlı bir şekilde geriye çekiliyor. Ve köpek de çekilmesiyle fırsat bulup, benden korkuyorlar. Kaçan kovalanır buradan geliyor bu arada. Kaçtığı için güdü olarak o da peşinden devam ediyor. Mesela bir köpek sokakta size havlarken, eğer güveniyorsanız kendinize, yani bunu deneyin diye değil, örneği anlayın diye anlatıyorum. Köpek size havlıyorken durursanız bir zaman sonra geriye çekilecektir genellikle. Ama size havlayan köpeği gördüğünüzde kaçarsanız o köpek %100 sizi kovalayacaktır. Genellikle yine. O yüzden burada bir kaçınma durumu söz konusu. Tabii ki küçük çocuğun dengesiz hareketlerini zaten anlatmaya gerek yok. Hani küçük çocuklara bu kadar tepki veriyor olmalarının bir sebebi, bir önceki videoya da gönderme yapayım. Çocuklar yüksek enerjili canlılar. Bir anda köpeğin kuyruğunu tutar, kulağını çekiştirir ya da paytak paytak üstüne doğru koşar, dengesiz gider. Ama bizim köpeklere yaklaşma biçimimiz sakin olması lazım, dengeli olması lazım. Çocuklar bunu karşılayamadığı için köpekler tarafından hedef alınabiliyor bazen. Bu arada sana ek şöyle bir bilgi ekleyeyim buna. Özellikle küçük çocuğu olanlar sokaktaki sokak köpeklerini ya da birisinin sahipli köpeğini gördüğü zaman benim çocuğum hayvan sevgisiyle büyüsün gibi iyi bir niyetle çocuğun kolundan tutup, ben bunu sokakta çok yaşıyorum açıkçası. Sahibinin iznini almadan, köpeğin karakterini bilmeden, yani peace midir, friendly midir, değil midir bilmeden bebeği ya da çocuğu olduğu gibi köpeğin üstüne götürüyorlar. Şimdi arkadaşlar, evet, çocuklar hayvan sevgisiyle büyümeli ama önce hayvanı tanımalı. Ondan sonra iletişimini kurmalı. Şimdi o köpek, biraz önce çocuğu vururken köpek onu ısırsa belki bir ömür bu travmayla yaşayacak. Yani bizim genetik olarak bir şeye dokunarak sevme içgüdümüzden kaynaklı. Hani koalayı öpüp seven var. Ya dünyanın en kirli hayvanı olabilir o koala. Yani metabolizması 3'le çalışıyor. Hiçbir hareket yok. Dünyanın bütün bakterisi o adamın üstünde ve sen onu öpmeye çalışıyorsun. Şimdi bu severek, yani dokunarak sevme duygusu zaten bizim başımıza iş açıyor. Biraz önce izledik. Şimdi bir video daha açacağım. Bu tamamen köpek anatomisiyle alakalı. Bunu da yorumlarsan bize çok sevinirim. Şimdi burada bir olay oluyor. Evet. Bu arkadaşlar ne giriyor? Evet. Sonra birisi Şimdi burada geliyor. dengesiz bir hikaye var burada. Bak, zaten siyah köpeğin kafasını eğmesiyle bu köpeğin dominant bir köpek olduğunu anlıyoruz. Ve zaten bu köpeği hemen altına aldı. Baba geldi Bahsetmiştim ve ya. Aynen, bu da bir yöntemdir diye. Şimdi bu yöntem burada tekrar açayım. olur. Bu yöntem en son noktada kullanmamız gereken yöntem. Yani köpekle işte hani iletişim yöntemlerini denedik. Sakin. Onu yaptık, bunu yaptık, her şeyi yaptık. Yok, bu köpek o kadar çileden çıkmış ki bizi yiyecek yani.
O zaman bizim ondan korkmadığımızı ve pes etmesi gerektiğini göstermemiz gerekiyor. Bunu nasıl Evet. gösteriyoruz? Oradaki beyaz köpek gibi. Ortama nasıl giriyor? Ben buranın ağasıyım der gibi. Böyle çok dik, kuyruk kanca gibi, kürk, Tekrar kabarık. getiriyorum. Yürüyüşe bak şimdi abi. Dikkat et yürüyüşüne. Sakin farkındaysan. İşte Çok bu biraz önce Tabii. benim dediğim şeye geliyor. Yani bazen güç gösterisinde bulunmak gerekiyor. Bu demin yanlış anlaşılmasın derken ille de dövün demiyorum. Bak hiçbir şey yapmasa bile Hı hı. tavırları bunu belli edebiliyor yani. Bu Hı hı. yapılmalı Hı hı. hayvanlara. Hı hı. Şöyle Buna bağlar mısın? yap. Çok özür dilerim. Senin lafını kestim ama bu hep sosyal medya pumplarında şeylerinde görüyoruz. Bu pudullar böyle birbirine sarılıp zıplıyorlar ve insanlar bunu köpekler birbirine sarılıyor diye video çekiyorlar ya. Arkadaşlar o Böyle sarılma bu ekranda gördüğümüz sarılma işte. ön ayaklarıyla birbirlerine öyle kucaklaşmayı diyorsun değil mi? Evet, evet. İkisi de arka ayaklarının üstünde falan. Aynen öyle. Evet. Bunların hepsi baskın tavırlar hocam. Bir köpek diğer köpeğin üstüne çıkıyorsa şekil A'da olduğu gibi. Şimdi bu fotoğrafı da anlatayım hemen. Burada üstteki beyaz köpek çok net baskılamaya gelmiş ve dengeye getirmeye çalışıyor. Direkt boynuna atlamadı. Saldırmaya gelmemiş. Evet. Alttaki köpek hemen o köpeği görür görmez hemen sırt üstü yattı, göbeğini açtı. Yani dedi ki tamam ben seni anladım. Daha gelişinden anladım hocam. Ben kavga etmek istemiyorum. Pes ediyor. Göbeğini açması bu. Bu da çok fazla bilinen bir yanlıştır. Köpek göbeğini açıyorsa ne güzel göbeğini kaşıtmak istiyor diyoruz ama yanlış bir bilgi. Üzülerek söylüyorum. Hayallerinizi kırdım biliyorum. Ama köpek yapma, pes ettim demeye çalışıyor. Biz onun göbeğini seve seve köpeğe yanlış bir şeyi şartlamış oluyoruz yine Pavlov'daki zil gibi. Köpek Aynen. bundan sonra diyor ki tamam bunun için göbeğimi açayım, mama için göbeğimi açayım, oyuncak için ya da beni kaşısın göbeğimi açayım, rahatlasın, Onur rahatlasın diye göbeğimi açayım şeklinde göbek açmaya gidebiliyor. Burada bu yöntemi şöyle anlatayım. Burak hocamın da sorusuna cevap olsun. Şimdi bu yöntemi her köpek sahibi kullanmamalı. Bu son çare. Şimdi buraya kadar birkaç tane aşama var. Birincisi bu köpek diyelim ki havlıyor, tamam mı? Oradaki siyah kahverengi olan bu olsun. Havlıyor. Bu havlayan köpeğe ilk önce ne yapabilirim? Islık çalarım, alkışlarım, dikkatini kendi üstüme çekerim. Gel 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 derim. Olaydan koparırım. Hiçbir ters bir şey yapmadım. Sert bir şey kullanmadım. Elimde tasmam varsa çok daha kolay. Hemen tasmasından alırım. Hadi gel bakalım buradan derim. Alır başka bir tarafa yürütürüm. Kafasını dağıtırım. Rahatlatır. Tekrar o ortama getiririm. Varsayalım ki burası bir köpek parkı gibi yöntemlerimiz var. Hiç sert kullanmadık. Fakat bu yöntemlerde tabii ki bunu direkt sokakta köpeklerin arasında yapın demiyorum ama şöyle çalışıyoruz biz mesela. Evde misafir geldiği zaman köpek deliriyor. Misafiri yiyecek. O durumda işte yürütüyoruz tasmayla, önünde duruyoruz. Misafirime bakmasına engel oluyorum. Hani perdeleme hareketinden bahsetmiştim ya. Bu Evet. yine köpeğin davranışını bitirmek için bir köpeğin bir köpeğe yaptığı tarifedir ilk aşamada. Havlar, önüne geçer ve yan bakış atar, kendisini kabartır. Eğer bu köpek tamam deyip geriye çekilirse hiç kavga olmadan konu kapanır. Ama bu köpek de ekstra kabarırsa, üstüne kafasını koyarsa, patisini koyarsa bu köpek de kendisinden eminse burada kavga edilir. Bu kavgada ikinci pozisyon gördüğümüz işte şu da olabiliyor. Havlayıp uzaklaştırmada. Havlaya havlaya üstüne doğru gidip onu o alandan uzaklaştırır. Kavga ettiği diğer köpeklerden uzaklaşmış olur. Problem çözülür. Ve bu esnada eğer bu köpek bu havlamaları da alttan almaz ve mesajı görmezse artık altına alır ve üstünde kükrer diye. Bu da artık bak ısıracağım seni. Son noktaya geldik. Mesajlarıdır. Hala aslında Köprüden ısırmadı. önce son çıkıştasın yani. Aynen öyle ama hala aslında net bir şekilde ya canını yaktı diyemeyiz. Hala konuşuyorlar. Sadece bunu vücut dilleriyle yapıyorlar. Beden dilleriyle yapıyorlar. Haliyle bu noktaya biz en son noktada geliyoruz. Yani önünde durdum. Köpek dinlemedi. Tasmayla yaptım. Dinlemedi. Aldım götürdüm yatak odasına, balkona vesaire başka tarafa kapının önünden uzaklaştırdım. Sakinleştirdim. Tuttum. Şş dedim falan dedim. Kendim nefes aldım verdim. Burada mesela böyle tekniklerimiz var. Hani biz ne kadar sakin olursak köpek o kadar sakinleşecek. Ben yapma dur Odi hayır Odi deyip köpekten sakinlik bekleyemem. Hani sakin olun tamam mı demek kadar saçma bir şey çünkü. Benim köpekten sakinlik bekleyebilmem için sakince davranıyor yönetiyor olmam gerekiyor konuyu durumu. Haliyle götürdüm ne diyelim ki uzak noktaya yatak odam olsun oturttum. Şşş,
Kendim sakinleşeceğim ki bendeki bu adrenalin falan bir düşsün. Çünkü benim hormonlarımı her taraftan çıkan kokulardan anlıyor bu köpek. Diyor ki Onur bu kadar stres hormonu salgıladıysa demek Var ki bir şey. kapıdaki şey gerçekten stres kaynağı. Bizim bunu evden kovmamız lazım. Ama Onur o stres kaynağı, o köpek için stres kaynağı olan şeyin yanında bile tamam, aferin, otur, bekle, tamam falan gibi takılabilirse köpek diyor ki Onur'un bir bildiği var gibi duruyor. Dur bir deneyelim, onun yöntemini deneyelim. Biraz zorlanıyor, bir bufluyor, havlıyor falan ama biz yönlendirebilirsek doğru şekilde her işte çileden çıktığında bir kafasını dağıtıp yürütüp o biriken stresini yürüyüşe aktarırsak mesela tekrardan getirip yine aynı noktada sakinleştirebilirsek bu köpek için şöyle bir şey kazanmasına sebep oluyor. Ben daha öncesinde kapıdakileri hep havlayarak kovardım. Ama durup izlesem de sıkıntı çıkmıyormuş. Neden? Havlayarak kovuyor olmamın sebebi neydi? Bu aileyi, sürümü, kendimi korumak. Yabancılar bizi öldürmesin diye. Ama oturup beklediğinde de bizi öldürmüyorlarmış. Bunu öğrendim Onur sayesinde. Ve bu işleri galiba Onur yönetiyor. Onur bakıyor bu kapı olayına. Onur bakıyor herhalde kapı olayına. Çünkü ben ne zaman kapıya havlasam Onur hemen önümde bitiyor. Sen nereye gidiyorsun diye. Aynı o lider köpeğin yaptığı gibi. Peki Onur, Peki. sana bir soru soracağım. Lütfen. Şimdi hepimizin bir uzmanlık alanı var. Senin de köpekler olduğu üzerinden daha çok anlatıyorsun. İşte ben de Evet. atıyorum kendi uzmanlık alanım üstünde eğitim veriyorum, değil mi? Bana bazen Evet. böyle saçma sapan tekliflerde bulunuyorlar. Mesela sen bunu anlatıyorsun, bunu da anlatırsın ya ne olacak ki falan diyorlar. Tamam mı? Sana da atıyorum, evet sen köpek eğitmenisin ama al bu timsaha eğit diye falan kimse geldi mi yani? En böyle abuk şeyin nedir anın bununla ilgili? Ya valla bana böyle bir istekle gelen pek olmadı. Şey olmuştur hani kedi de eğitebiliyor musun vesaire Evet. gibi şeyler belki gelmiştir ama ben Bu bunu kalemi aslında yok yani arada. ben bunu kendi hayatımda aslında deniyorum ve deneyimliyorum. Çünkü baktığımız zaman memeli türüne baktığımızda belli başlı ortak özellikler görüyoruz. İşte sürüngenlere bakıyoruz, canlılığa bakıyoruz vesaire. Ve burada Urla'da yaşama da gelirsek burada benim çok vaktim oluyor hocam. Ben İstanbul'da bir beyaz yakalıyken böyle değildi tabii ki. Alanla alakalı konuşurken benim tek alanım köpekler de değil. Onun da ufak bir altını çizmiş olayım. O yüzden diyorum hani ben bir köpek eğitmeni değilim. Ben Onur Öztürk'üm ve bugüne kadar tüm birikimlerimle buradayım. Tek köpekler açısından değil. Ne anlatıyorum ben? En Var. değişik eğitilmesi için E, getirilen hayvan anını şöyle. anlatayım sana. Şöyle ben tüm yaşadığım hayvanlarla bunu gözlemleyebiliyorum. Gerçekten mesela yeni doğan işte yumurtadan çıkan diyelim işte civcivlerin içerisindeki işte hiyerarşiyi de gözlemliyorum. Benimle olan iletişimlerine de bakıyorum. Mesela biraz daha eğer anneleriyle büyürlerse beni her gördüklerinde kaçacaklar. Bunun çok net farkındayım. O yüzden onlarla ufak tefek iletişmem gerekiyor artık. İşte alanlarını temizlerken vesaire onları mesela korkutmamaya çalışıyorum. Çünkü benim işte duyarsız davranışlarım birkaç ay sonra bu tavukların tamamen benden korkmasına sebep olacak. Bunu nereden biliyorum? Köpeklerden biliyorum, kedilerden biliyorum. Çünkü bu ortak. Korkan canlıdan uzaktır gibi. Bu Doğru. tavukta da çalışıyor. İşte bir ineğin yanına gidiyorum mesela. Köyde yaşadığım için eşek görüyorum, kuzu görüyorum. Geçenlerde bir koyunu bir yerden bir yere yürütmemiz gerekti vesaire. Köpekte kullandığım taktiğin aynısını eşekte koyunda kullanıyorum. Ne yapıyorum mesela? İlk önce elimi uzatıyorum. Beni bir koklasın, tanısın. Ne amaçla geldiğimi bir kokumdan vesaire anlasın. Çünkü stresini salgılıyorum, rahat mıyım oradan anlayacak. Ve benim yaklaşımımla. Kendimi tanıttıktan sonra temasa geçersem hayvan da rahatlıyor. Ama direkt boynuna atlarsam gel ne kadar tatlı bir eşeksin sen ya da köpeksin sen ısırabilir, çifte de atabilir. Yani aslında ortak çok fazla Bu yönümüz arada var. Bu arkadaşlar insanlarda da öyle. şu anda 1020 kişi bizi izliyor canlıda. Çok teşekkür ederiz. Selamlar. Beğenirseniz, yayınlarımızı beğenirseniz, abone olursanız çok mutlu oluruz. Onurcuğum ben şöyle bir şey teklif edeceğim sana. Eğer istersen bunun bir ikinci versiyonunu çekelim. Çünkü bu eğitim Olur işi ya. maalesef yani 2 saate de sığmıyor, 3 saate de sığmıyor. Biz ne Çok kadar yarım kaldı. evet çünkü ne kadar tıraşlasak da bitmiyor. Çünkü yani o uzayıp gidecek hani her konuya da değinme meselesi dediğim gibi böyle maalesef kısa kısa üstlerinden geçebiliyoruz. Evet. İnsanlar da hani izleyicilerimize dağılmadan
Bir sonraki step'e hızlıca geçelim. Şimdi Türkiye'de hatta şöyle şeyimizi de açalım, sorunumuzu da açalım. Şimdi sokak köpekleri hikayemiz. Ben Evet. 80-90'lar çocuğuyum. Sokakta hayvanlarla büyüdüm. Şehir hayatında İstanbul doğma büyümeliyim. Hiçbir sokak köpeğinde bir korkumuz yoktu açıkçası. Çok net konuşayım. Ya bundan 5 sene evveline kadar da biz eşimle sokakta yürürken bir köpek gördüğünde gidip sarılırdık. Gidip mama verirdik, severdik. Yani dokunabiliyorduk onlara. Hani şimdi biraz önce dokunmayın diyorum ama evet biz cahil cesaretiyle bu hayvanlara temas ediyorduk. Ama onlar da geliyorlardı. Onlar da o sevgi duygusunu bize hissettiriyorlardı. Şimdi bugün geldiğimiz noktada ben hayvanlarla iç içe yaşayan birisi olarak çok yalan konuşmayacağım. Ben sokak köpeklerinden tırsıyorum abi. Yani neden tırsıyorum? Çünkü hayvanların reaksiyonlarını artık analiz edemiyoruz, çözemiyoruz. Bir tanesine benim arabamın bagajı mama doludur. Off the record, bunu övünmek için söylemiyorum. Yani her zaman yaptığım bir şey diye söylüyorum. Bir hayvana mama vermeye yaklaştığımda onun travmasını hissedebiliyorum çünkü hayvan benden korkuyor. Şimdi korkunun biliyorsun bir sonraki stepi agresyon ve ısırma ile geliyor. Şimdi biz millet olarak hükümetin verdiği bir karar var. Bu kararı bir şekilde öyle ya da böyle bize iliştirdiler. Kimisi destekledi, kimisi karşı çıktı. Canı yanan hak destekledi. Hayvanseverler, yani buradaki hayvanseverlerden kastım şey değil abi. Hayvanlar için kendini zincirle köprüye bağlayanlardan bahsetmiyorum. Arkadaşlar, tepki vermek iş yapmaktır. Tepki vermek hareket etmektir. Tepki vermek korumak, kollamaktır. Tepki vermek protesto etmek değildir sadece. Tepki vermek hayvan öldükten sonra bu hayvanın ölüsünü kucağına alıp sosyal medyada bas bas bağırmak değildir sadece. Biz sevgili Aslı Hanım'ı ağırladık, veteriner hekimimiz. O bölümde ben şöyle bir şey söyledim. Hayvanları şehir hayatına sokan biziz. Hayvanların doğalsını yok eden biziz. Şurada 1,5 ay önce, ki sen de bunu çok daha yakından yaşadın, Ege'de yaşadığın için, canım ülkemin 1/4 neredeyse yandı. Hayvan demek sadece kedi köpek demek değil. Bu ülkenin sincapları, bu ülkenin kuşları, bu ülkenin solucanları, hatta gekoları, hatta kertenkeleleri bile. Hepsi yandı. Bu hayvanlar, Hangisi diğerinden daha önemli diyebiliriz ki abi? Hangisi daha önemli bir hayvan? bu ütopyanın, bu zincirin, sistemin parçası. Bak, ortalık keneden geçilmiyor. Neden? Kuş yok. Kuş kalmadı. Ormanlar yandı, toprak üretmeyecek bir şey. Şimdi biz sadece kedi ve köpek üzerinden konuşuyoruz bu davaları. Kedi öldürülüyor, evet savunalım. Köpek öldürülüyor, evet savunalım. Ama ben evimdeyim abi, sokakta ne olup, hayır abi, ben başka bir pencere açacağım. Senden de bunu yorumlamanı isteyeceğim. Hepimiz şehir hayatında yaşıyoruz. Benim aşağıda 3 tane kızım var, 5 tane kedim var. Ben bunların sorumluluklarını alsam, 5 tanesini sen alsan, 4 tanesini o alsa, bu bir sorun çözer mi sence? Unutmamak için. Bu birinci step. İkinci sorun da Evet. şu. Şimdi evet, red zone hayvanlar var. Gerçekten uyutulması gereken hayvanlar var. Yani kontrol edilemeyen, işte bir şekilde yani kapalı bir yere kapatılması gereken hayvanlar var yani. Köpekler var. Kırmızı alarm veren köpekler. Şimdi her yer köpek eğitmeni değil ki, hani şimdi bugün psikoloğa istediğinde ulaşabiliyorsun ama her istediğinde bir köpek uzmanına ulaşamıyorsun. Öyle mi? Şimdi biz bu konuda bu hayvanları gerçekten toplamak çözüm mü? Yoksa bu hayvanları senin gibi terapistleri, ben sana terapist diyorum, Burak hocamın dediğine katılıyorum. Buna bir şey demek, hani para karşılığı ders verme hikayesi değil bu. Bu bir terapist, terapi almak. Sen ve senin gibi terapistlere ulaşılsa, kamu tarafından ulaşılsa, görevlendirilseniz ve bu çocukları, bu sokaktaki çocukları çok beraber yaşanabilir hale getirseniz. Bu da ikinci sorum. Bu nasıl bir sistem olur?
Şimdi ilk önce şuna cevap vereyim abi. Herkes köpek ya da kedileri ya da diğer hayvanları, düşkün hayvanları sahiplense bu problem çözülmez. Neden? Elbette. Çünkü bu hayvanlar üreyecek. Bir hayvan 8 tane yavruya ulaşabiliyor. Bazen 12 yavruya bile ulaşabiliyor vesaire. Daha da fazlası var. Bir kısır değillerse bu gittikçe artacak ve her hayvanın da bir o kadar yavrusu olduğunu düşünürsek belki insanlık yetmez yani hepsini sahiplenmeye. Bu şekilde üremeye devam ederlerse. O yüzden bazı önlemler alınması şart. Kısırlaştırma gibi işte yurt dışından kaçak köpek sokulmasına engel olunması gibi ya da işte merdiven altı üretimlerin tamamen işte büyük yaptırımlarla işte insanları korkutmak gibi önlemler alınması gerekiyor. Ama şimdi gel gelelim ki işte ülkemizin açıkladığı rakamlarda işte 10 milyon işte başıboş köpek deniyor. Şimdi 10 milyon tane köpeği işte sahiplendiremiyoruz da yurt dışına da kısmen gönderiyoruz ama elbet öldürülecek de. Burada az önce yani konunun belki başlarında söylediğim şey benim için geçerli. Bu şahsi fikrim. Kim ne düşünüyorsa düşünsün, özgürüz. Ben bu köpeklerin bazılarının kurtarılmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani eğer kişi bakamayacaksa, daha kötü bir hal yaşayacaksa en azından 3 gün sonra, 5 gün sonra hastalıktan bilmem neden ölüp gidecek ve en azından güzel bir ömür yaşamış olacak. Ben hapis yaşamak istemem arkadaşlar. Yani bin Kimse yıl yaşadı, 1000 yıl yaşadı, çok da güzel yaşadı ama hapiste. Ben böyle bir şeyi tercih etmiyorum. Bence bir canlı da bunu tercih etmez. O yüzden bir köpeğin e, şurada bakıyoruz biz onlara. Padoklar yaptık. İşte 500 köpek bakıyoruz padoklarda her hafta köpek işte hayvansever danışanlar şunlar bunlar gelirler. Gönüllüler gelir. Haftada bir kez tasma takarız, yıkarız, tararız, yürütürüz. Ondan sonra böyle bakıyoruz. Mama bağışı, işte veteriner masrafı bağışı, şunlar bağışı, veteriner şeylerini ödeyemedik. Bunlar bakın fotoğraflar, kan revan içerisinde bir sürü hayvan. Ben bunları görmek istemiyorum. Çok net söylüyorum. Ben bunları görmek istemiyorum. Neden? Birincisi o yaşatmaya çalıştığın köpeğe harcadığın parayı belki zaten yaşayabilen ama ufak dokunuşlarla çok daha güzel bir hayat olabilecek insanlar, canlılar, hayvanlar, köpekler, kuşlar mesela birçok yer var. Ve sen evet. tek bir canlıya kendini bağladığın için belki o köpek ya ben ölmek istiyorum diyor da söyleyemiyor canım kardeşim. O yüzden biraz da o taraftan bak. Eğer çok çile çekiyorsa hani çok da bir uğraşmamak mı lazım acaba? Doğal seleksiyon boşuna olmadı 2025 yılı bizim saydığımız kadarı. Bir de saymadığımız doğal seleksiyon yıllarımız var yani. Şimdi biz yapay seleksiyonla bir şey çıkarttık karşımıza. 600 ırk çıkarttık. Hani yasal 600 ırk bilinen. Ve bunları da yaşatmaya çalışıyoruz. Ama işte bir bakıyoruz işte Rottweiler'lar kanser oluyor. İşte ne bileyim French Bulldog'lar işte astım hastası, kalp işte hastalığı, göz enfeksiyonu, diş enfeksiyonu. Ya bu hayvanları biz üretiyoruz. İşte British kediler doğum yapıyor, ikinci doğumda çıkamıyor hayvan. Niye? Kemik iskelet sistemini bozmuşuz. Kıkırdaklı olsun da kulaklar Scottish mi British mi artık. Kulaklar aşağı doğru daha tatlı görünüyor. Hayvan acı çekiyor, ağrı kesiciler vermek zorundasın. Yani ne biçim hayvan seversin canım kardeşim diyesim geliyor ve diyorum da buradan. O yüzden benim yöntemim ve çözümüm şu. Bu köpekler sonuçta hayvanlar, bizler gibi. Ve Türkiye'de ya da dünyada çözmek istersek çok geniş arazilerimiz var ve hiçbir işe yaramayan arazilerden bahsediyorum. Yani eksen ekilinmiyor, işte altında altın madeni diyor, hiçbir şey yapılmıyor. Buraları böyle bildiğin Zamanı işte var hocam. Buraya da bir gün yol gelir. Zamanı vardır. gel başka bir yolu yok çünkü. Benim gördüğüm kadarıyla başka bir yolu yok ama biraz bu hayvanseverler de bu konuya çok böyle zıt bakıyorlar. Ben sana anlatırken benim Gülbahçe'de ilk Urla'ya taşındığımda yaşadığım köyde kaybettiğim 12 köpeğim oldu. Derede neredeyse haftanın 5 günü 4 günü beraber vakit geçirdiğimiz bir sürümüz vardı. Benim sürümdü. Ben onların sürüsündendim. Bu köpekleri zehirlediler. 12 tanesini bir günde kaybettim. Ve muazzam deli dehşet bir şeydi benim için. Ve o gün de ben bunu söyledim. Dedim ki birlik olamadığımız için bu köpekler ölmekte.
Neden birlik olmalıyız ve nasıl birlik olmalıyız? Bence bu köpeklerin yaşayabileceği bir atmosfer yaratırsak ve bu kadar gönüllüyüz ya, bakın caddeler taştı ya, biz İzmir'de yürüyüş de yaptık burada yani. Her tarafta yapıldı. Biz bu kadar kalabalıksak, biz bu köpeklere kocaman böyle safari şeyi gibi, ne deniyor ona, bilmem ne Alanya. tabiat parkı vardır ya, böyle aslanlar, Evet, evet, kaplanlar falan kilometrelerce, millerce yaşarlar. Böyle bir alanda köpeklere yaşam üniteleri kuralım. Yine bizim kontrolümüzde olsun. Her köpeğin üstünde takip cihazı olsun. Bunlar çok zor şeyler değiller. Devlet bütçesine falan baktığımızda çok ufak rakamlar, komikler yani. Hepsinde bir tane AirTag gibi bir şey olacak yani. Reklam oluyor belki ama kusura bakma. Evet. Hepsinde bu var. İşte ne bileyim, köpek nerede? İşte uzun süredir aynı noktadaysa ekip gidiyor. Gönüllü ekip. Maaşı yok, bir şey yok. Çünkü biz gönüllüler yani dağlara tırmanıyoruz. Oradaki hayvanları beslemek için ormanlara gidiyoruz. Sadece ben demek için söylemiyorum. Çok fazla hayvansever dostum var. Ve gerçekten böyle iş gibi haftanın belli saatlerinde, günlerinde toparlanıp kamyonlarla yemek döküyorlar. Çok uzun yollar. Kışın falan da yapıyorlar yani. Ve geliyorlar. Bunu da yaparlar. Emin olun yaparlar. Devletten de ekstra adamlar gelirse denetim kısmı için devlet düzeninde de yürütülür bu işlem ve yapılamayacak bir şey değil. Ve bu köpekler için hani diyorlar ya, kim bu kadar para harcayacak, işte şu kadar maliyeti oluyor falan. Ya para harcama. Bu köpekleri bırak, nasıl yaşıyorlarsa yaşasınlar. Zaten habitat değil mi? Bunlar da hayvan değiller mi? Kemirgen toplayacak, fare yiyecek. Yok mu? Fareler de oraya atalım o zaman. Fare kolonileri yerleştirelim. Orada üretelim. Tavşan üretelim. Biz Tavuk ormanları üretelim. yok Fark et etmezsek bunlar bulurlar yiyecek bir şey. gibi mesela. Burada tabii ki işte mesela bizim kontrol edeceğimiz nokta da şu. Diyelim ki bir sürü diğer sürülere çok dominant e, domine ediyor. Burada da işte senin bahsettiğin gibi işten anlayan insanlar gelecek, o sürüdeki domine e, etmemiz gereken belki köpekleri domine edeceğiz, sakinleştireceğiz ya da sürüden dışarıya alacağız. İşte tek başına bir yerde bir süre rehabilite edip başka bir sürüye entegre edeceğiz. Daha dengeli bir sürüye vesaire. Onun arasındaki sadece artık uyumu sağlamaya gayret göstereceğiz. Bunların maması nerede, işte ilaç masrafı vesaire diye bir şey olmayacak. Çünkü bugüne kadar zaten yaşatmaya çalıştığımız köpeklerin hepsini biz aslında hastalıklarıyla yaşatmaya çalışıyoruz. Hepsinin kalbi büyük, gözünde bir şey var, dişinde bir şey var, epilepsi hastası falan filan bu hayvanlar. Yani baktığımızda zaten doğa onları çoktan eleyecekti. Biz Evet. el ettirmedik ilaçlarla bilmem nelerle. Eleneceklerse en azından bir şansları olsun hayatta. Gidip biz onları ötenaziyle, ilaçla öldürmeyelim. Kendileri belki hayatta kalacak. Niye ellerinden bu şans alalım? Bu hayvan zaten kendi başına yaşamaya alışık bir hayvan. Aynen öyle. Ya, öğrenemeyen de ölecek. Ama zaten ölecek. Hani en azından bir şans vereceğiz. Hadi koş bakalım. Belki kaçarsın. Belki bir şeyler Yani bulursun. Belki işin bir ailen özeti, olur. evet, işin özeti bir tabiat parkı yapılıp bu özellikle BBC Earth National Wild izleyenler bunu biliyordur. Çok ciddi yani neredeyse bir şehir büyüklüğünde tabiat ormanları yapılıp kontrollü hayvanlar burada yaşıyor ama özgür olarak yaşıyorlar. Dediğine çok katılıyorum. Çok da güzel bir fikir bence. Hatta bu proje olarak yapılıp bu işin muhataplarına sunulabilir de sponsorlar bulunabilir bununla alakalı. Bu Kesinlikle. bahsettiğim boş araziler, yatırımcılar efendim Dubai'de orada burada restoran açacağına gelsinler bir tane tabiat parkı açsınlar. Oraya da koskocaman tabelalarını koysunlar. Abi biz razıyız. İstediğin her yerde yap Kesinlikle. reklamı. Yeter ki bunu yapsınlar. Biz sadece yani ben şuna katlanamıyorum. Herkes bak şuna bile okeyim hocam. Hayvan sevmek zorunda değilsin ya. Tamam mı? Kimseyi sevmek zorunda değilsin. Ama bu yaşamda zamanında orman olan bir yere gelip ev yaptıysan ve o hayvanı doğasından ettiysen iki ihtimalin var. Ya o hayvanı evine alacaksın ya o hayvana doğa yaratacaksın. İkisini de yapamıyorsan o hayvanla yaşamaya alışmak zorundasın. Şimdi birincisi yok. İkincisine yanaşmıyoruz. Yani ya kardeşim ben evimde köpek istemiyorum, kedi istemiyorum. O zaman dışarıda bak. Dışarıda bak. O da yok. O zaman hocam sonuçlar böyle oluyor. Ben de sokakta yürürken
köpeklerden korkuyorum. Evet. Niye korkayım ki ben? Ama bu raddeye gelmesi hem birincisi bilgi kirliliği, ikincisi sokak hayvanlarını temsil eden insanların sokak hayvanlarını tanımıyor olmalarından da kaynaklanıyor bir yerde. Yani belediye işçileri görüyoruz abi. Belediye işçisi kafasına vura vura öldürüyor. Ya arkadaşım bu adama kim dedi buna kafasına vura vura öldür diye ya? Kim dedi bunu? Ya bunu videoya çekeceğine gidip adama engel olsana. Şimdi ben de bunu da anlamıyorum. Git engel ol adama. Niye videoya çekiyorsun o anda? Yani Şimdi bir dakika, ben burada Arda'yı içeri almadan bir şey söyleyeceğim, tamam mı? Yoksa bu birazdan alırlar bunu gelir stüdyoda. Ben sadece bakın son programları oldu. Son programı olacak. Şöyle bir şey sormak istiyorum. Şimdi biz bu kadar her konuda konuşuyoruz, ediyoruz. Bu arada Onur'a çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir yorum yapmadığı için benim açımdan, tamam mı? Yani başka insanları bilemem ama çok hayvansever biri olarak biz bu hayvanlara ölümüne bakalım, her şeylerine izin verelim. Onların hiçbir suçu yok demedi. Çok bilinçli bir şekilde dedi. Biz zaten zoraki yaşatıyoruz bazılarını ama bunlara doğal bir ortam yaratalım, doğal seleksiyon buna versin dedi. Çok teşekkür ediyorum. Benim de tamamen katıldığım bir fikir. Ama şununla ilgili bence bir gözlem yapalım. Bir yerde hata yapıyoruz. Bütün bu hayvanlara karşı olanlar da haksız değiller. Bu sokak hayvanları meselesi gerçekten bir problem Türkiye'de. Avrupa'nın en az yani daha doğrusu Avrupa'da en az evcil hayvan ortalamasına sahip olan ülke Türkiye. En fazla ortalamaya sahip olan galiba Romanya ile Portekiz. Hani İngiltere bilmem ne falan da değil. Fransa'da. Ama evcil hayvandan sahipli hayvandan bahsediyorsun. Ona geleceğim. Yani bu kadar hayvan sever ülkelerde sokakta hayvan yok. Bizim kadar hayvan sever olduğunu iddia eden milyonların bas bas bağırdığı ülkelerde evcil hayvan değil sokaklarda hayvanlar cirit atıyor. Burada bir dengesizlik var. Yani burada iki tarafta da bir anlaşamama. Hayvanları hani sokakta istemeyenlerle çok hayvansever olup sokaktakilere karışamazsınız diyenler arasında bir iletişim kopukluğu, bir problem var. İnsanların anlaşamamasından kaynaklanıyor bu iş. İşte yani burada çünkü bir hata var. Yani bu kadar sokak hayvanı da olmamalı ama bu kadar hayvanseverin de çözüm üretmek için de sokak hayvanlarına aynı Onur'un dediği gibi bilinçli yaklaşımlarda bulunması gerekiyor. Kesinlikle. Yoksa dediğin gibi buradan çıkıp bas bas bağırıp sokaktaki hayvanı dövemezsin, öldüremezsin demek çözüm değil yani. Doğru çözüm üreteceğiz. Mesela şu an arkadaşlar bizi mesela 1100 kişi izliyor şu anda. Bakın şu an saat 11:10 geçiyor. Kimseye de daha fazla hani böyle bu konuda şey de istemiyorum açıkçası. Yok yani bu işi. Biz de düzelteceğiz zaten bu işi. Hayır bak nereye geleceğim biliyor musunuz? Şimdi bence Onur'un bahsettiği bir proje olması gerekiyor. Şimdi bu 1100 kişi bunu eşine dostuna anlatmaya başlasa arkadaşlar bu konuda yani ne düşünüyorsun sokak hayvanları? Evet bir tabiat parkı yapılsın. Her şehirde yapılabilecek her semtte neyse. Şimdi bu böyle yayılır. Ve bizim kanaat önderi dediğimiz insanlar da birisi elini taşın altına koyar, ihaleye girer. Yine sokun kardeşim, ihaleye sokun bu işi. Bu işin altına para koyun. Bakın tekrar söylüyorum. Bu işin altına para koyun. En iyi sokak hayvan tabiat parkı yapana devlet destekli ihaleye sokun bu işi. Ekonomik şartlar gerektiren şeyler bunlar. Katılıyorum ama bunu böyle birbirimize hayır abi sen yanlışsın, sen doğrusun işte bak çok güzel bir şey söyledi Burak hocam. Yani sokaklarımız hayvan dolu ama hepimiz hayvan severiz ama kimsenin evinde hayvan yok. Yani. Şimdi Avrupa'ya bakıyoruz. Yani. Almanya'da bir tane canlı yok sokakta ama herkesin köpeği var, herkesin kedisi var. Şimdi bu denklemi birazcık düşünmek gerekiyor. Yani Arda burada özür dilerim gireceğim araya tutamıyorum artık kendime. Tabii girebilirim. Bu konu benim böyle mahveden bir konu çünkü. Yani ben bu işi sırf bu konudan dolayı bırakıyordum. Gerçekten defalarca bırakmaya. Çok özür dilerim. Kesiyorum seni bol ama 1 saat 40 dakikayı devirdik. Urla'ya zamanımız kalmadı. Çok üzülüyorum. Evet. Hiç sıkıntı değil. Sonra bir daha yaparız. Bunu tekrar yaparız. Senden ricam son sözlerini, son fikirlerini de alırsan programı seni kapatmak istiyorum. Kesmek istemiyorum çünkü seni. Sana bırakıyorum hocam. Sen de. Tamam. Çok dağıldım ama. Şimdi bu konu beni gerçekten mahveden bir konu. Yani çünkü çok fazla direndik. Hep beraber birçok şey yaptık ve karşımızda bizi dinliyormuş gibi yapıp
Ama işte ya bunlar da işte o işlerle uğraşıyor falan diyecek kadar sözde bilgili kültürlü insanlarla da karşılaştık. Ve gün geçtikçe hani hep karşımıza da işte kürekle öldürülen, bilmem ne yapılan kedi, şurada şu. Yani Arda benim gerçekten artık yüreğim dayanmıyor abi. Ben bu kadar kalpsiz değilim. Ben bu kadar duyarsız olmak da istemiyorum. Ve bir düzen getirmek için öldürmek ne kadar ilkel, ne kadar ilk akla gelen yöntem. Ve bizim örneğimiz Avrupa'dır, Amerika'dır, şurasıdır, burasıdır. Olamaz hocam, olamaz. Çünkü onlar eğer bu olgunluğa ulaşamamışsa bunun suçlusu niye Türkiye'deki hayvanlar olsun yine? Onlar Elbette. bulamamış olabilirler. Belki biz bulacağız bu olgunluğa erişeceğiz. Neden olgunluk diyorum biliyor musun? Çünkü her geçen gün canlılıkta bir şeylerin daha bizimle aslında iletiştiğini öğreniyoruz ya. Aa bitkiler bizi duyuyormuş. Bitkilerin de canı yanıyormuş falan. Şimdi biz bunları keşfettikçe daha öncesinde çok ayıp bir benzetme yapacağım ama örnek tam yerine otursun diye biraz da akılda kalsın diye sert konuşacağım. Biz daha öncesinde insanları nasıl köleleştirdiysek biz sırtlarına kırbaçlarla vurup bunlar zaten bir şey değil, bunlar insan bile değil deyip işte piramit yaptırdıysak, işte köle olarak evlerimizde çalıştırdıysak vesaire ve şu an bu konuyu konuşurken bile bu kadar çekiniyorsak bir olgunluğa varmışız demektir. Köleliğin yanlış bir şey olduğunu artık biliyoruz. Ama ne yazık ki biraz daha ileride göreceğimiz bir senaryo var. Ben şimdiden bir spoiler vereceğim size. Diyeceğiz ki ya ulan biz insanlar olarak hayvanların ağzına etmişiz ya yıllarca. Yıllarca nasıl kölelerin ağzına ettiysek hayvanların da ineklerin, atların, şunların bunların. Benim burada hayvansever adı altında komşularım var, dostlarım var, dostlar diyemem, tanıdıklarım var vesaire ve işte çiftçiler hayvan bakıyorlar kendilerince ama güneşin ya 50 derecede bir eşek, simsiyah eşek gölgenin altına konulabilecekken özellikle tarlanın ortasına bağlanıyorsa abi alma o eşeği ya. Kesinler, atsınlar yani daha iyi ya. Eziyet çekiyor abi bu hayvan. Ölsün. Ben açıkçası bunu isterim. Benim eziyet çektiğimi görüyorsanız beni öldürün. O yüzden de diğer hayvanlar için bunu çok açık konuşuyorum, rahat söylüyorum. Kimse yanlış anlamasın. Bu tabiat parkını da şimdi yanlış anlayabilecek yine arkadaşlara söyleyeceğim. Bazı videolar geliyor böyle. Binlerce köpek bir tane işte kocaman bir alanın içerisinde duvarlı muvarlı dip dibe. Böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Bir sistemden bahsediyorum. Bir köpeğin işte uygun sürü sayısı neyse koloni birbirleriyle belki iletişimleri organize edilecek. İşte içeride bir sağlık ekibi olacak, ani müdahale ekibi olacak, müfettişi olacak. İşte gönüllüler orada temizliğe, mama taşımaya, şunlara bunlara bakacak ama işten anlayan, işi bilir insanlar olacak, liyakatli insanlar olacak yani. O yüzden bu projeyi biraz daha hani hayal gibi değil de ayakları yere basar bir kısımdan izleyip bakarlarsa ne tarafında olursa olsun konunun hiç fark etmez yapılabilir olduğunu, tek çarenin öldürmek olmadığını, bize yakışmayan şeyleri en azından ilk fırsatta hemen evet ya öldürelim, hadi budur bunun çözümü demeyip ya bir dakika şöyle de yapılabilir miye en azından bir düşünüp, bir tartışıp, bir masada inceleyip öyle karar vermek gerektiğini düşünüyorum ve iyinin ve kötünün ayrımını geçen gün Sinan Canan hocam bir videoda güzel yapmış. Umarım aktarabilirim. İyi ve kötü canlılığa faydası varsa iyidir, yoksa kötüdür gibi bir özet yapayım ben. Bizim burada canlılığa verdiğimiz zararın haddi hesabı yok. O zaman biz eğer Türksek, işte bununla övünüyoruz, işte Müslümanız, hayvan severiz, bir sürü sıfatımız var değil mi? Bizim Türk milleti olarak baktığımızda işte Osmanlı torunuyuz falan. Ya bize yakışıyor mu deyip sadece bu soruya bir odaklanmak gerekiyor. Bizim bu problemi çözme yöntemimiz bize yakışıyor mu? Yoksa daha iyi bir yöntem bulunabilir mi? Peki. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Tüm verdiğim bilgiler, fikirler, öneriler bunlar gerçekten çok değerli. Bize yakışıyor mu kavramı içinde şunu söyleyebilirim. Dünyanın en güzel ülkesiyken bu kadar ekonomik kriz yaşamak, dünyanın en güzel topraklarına sahipken bu kadar yurt dışından gelen şeylerle beslenmek, tarım ve hayvancılığımız tavanken ithal et yemek,
Yanan ormanlarımızın yerine ne yapacağız diye konuşmak, sokak hayvanlarına bir tane tabiat parkı yapamıyor olmak bize yakışıyor mu? Deyip ikinizi Evet. de sevgiyle ve bizi izleyenlere çok teşekkür ederiz. 1138 kişi, saat 11'i çeyrek geçiyor. Çok teşekkür ederiz. Onur Aynen. Hocam'la ikinci partımızı çekeceğiz. Bizi Yapacağız. tekrar inşallah ziyaret edecek. O İsterim, zaman çok daha isterim. soru cevap yapmak istiyorum Bak ben. Onur, bir şey söyleyeceğim. Olay 5 saate uzamasın diye son 15 dakikadır sustum, tamam mı? Bir Öyle sonrakinde mi? tamam yani Tamam. gerçekten sorularım var. Çok da gerçekten tanıdığıma memnun oldum çünkü Ben de. böyle eğitimli ve bilinçli birinin yaptığı yorumlar çok değerli. Yani biz hayvan severiz, hayvanlar korunmalı diye boş boş bağırmak başka bir şey. Gerçekleri masaya yatırmak ve bunlarla yüzleşmesini sağlamak herkesin başka bir şey. Öncelikle o yüzden çok teşekkür ediyorum yorumların için. Ama bir sonrakine dediğim gibi yani 2 saatimizi tekrar ayıralım. Çok Tamam. sorun var. Yani Ben o hazırım. Melih Hanım şey yazmış, Onur Bey'in bilgisinden istifade edilmedi. Bir saat daha olsa yine izlerdim. Evet Melike Hanım, biz de zaten yani bunu sabaha kadar yaparız ama tabii herkesin de bir hayat döngüsü var. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler herkese. Kendinize iyi bakın. Keyifli akşamlar diliyorum. Hayat herkes için her gün daha güzel olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Sevgiyle kalın. Bay bay.